Pärnu spordihallis Eesti Pronksi mängus kohtuvad Pärnu ja TTÜ võrkpalliklubi. Tere ka minu poolt. Kommenteerin mängu siis koos korvpalliklubi Pärnu peatreeneriga Rait Käviniga. Mees, kelle medalimängud vist on alles ees. No aega on nendega. Ja selle asja teeme kohe selgeks, et suure tõenäosusega läheb kommenteerimine ühes suunas, kuna on tegemist kahe Pärnu inimesega ja siis me oleme Pärnu poolt. Pigem nagu võrkpalli fänn, et ei tea nii neid asju nii sügavuti, aga minul on nagu Sirelbu alati meeldinud. Et ootaks küll nagu vanameistri nii-öelda comebacki siis otsustavatel hetkedel. Peakohtunik on Meis Merilaine. Legend. Väga suur legend siin linnas vähemasti. Teine kohtunik on Viljandist, perekond nimega keerutaja. Teetu ülalustab koosseis Vaido Veek. Mihkel Tanila, Tõnis Simtov, Mailis Pärtel, Kustin Õlvad, Karlis Mesila ja libero on ikkagi Kaspar Pomerants. Järelikult sassjad pingile, vähemasti alguses. Pärnu võistkonna alg koosseis. Võistkonna kaaptena Andrus Raadi. Aivar Sild, diagonaalründaja. Andres Toobal, sidemängija. Tamar Nassar, Leegionär Võrus, temporündaja. Rene Teppan, nurgaründaja. Romet Priimägi, Kullamaa poiss, ka tempo. Ja libero Ette Vervegil. Pärnu spordihallis on kuidagi väga vähe inimesi arvestas selle mängu tähtsust. Võib-olla on süüdi ka ilus kevad ilmselt suht. Või mis sinna arvestas täis? Ilmselt küll, aga vaadates pealt vaadates, et vähemalt linnapea austab oma kohal oletuga. Jah, linnapea on ju vana võrkpalli huviline. Minu meelest ta mängib siia maani Pärnuma teises liigas võrkpalli. Ja käib ka korvpalli vaatamas. Tegu väga sportliku linnapeaga. Pärtel paneb siis esimese palli mängu. Imelik TTÜ fänklubi teeb kõvemalt häält kui Pärnu. Pealt saab need üks kokku suudavadki. Ja kohe alustab eksimusega. Pärnu läheb juhtinud 1-0. Soodus mängu algus saamist Pärnule. Et sa tead nendest numbritest ja asjadest rohkem, aga peale vaadates tunnub, et TTÜ on nagu ühe noorem võistkond. Tundub küll, jah. Tegelikult vist ei ole, nad peaks üliõpilas võistkond olema. Ja Vaido Veek. Tempost ei saanud palju maa. Rene Teppan kolme blokki vastu ja lööb blokist läbi ja 2-0 Pärnu ees. Võt, see Teppan on küll selline mees, kes siin poolfinaal seeres. Minule jäitis küll väga hea mulje. Noor kutt tuli mängu ja just see, millise näoga ta mängib, et emotsiooni näitab välja ja elab kaasa nii endale kui meistele. Väga positiivse mulle. Priimägi lõpp servi võrk. Teppani puhul oli muidugi kaks mängu väga head. Kolmandas mängus Vassiljev suutis ta ikkagi vastuvõtul ära murda ja murdis nooreme vaimu. Et sealt ka Pärnu lagunemine algus lõpuks. Aga siia ma olen väga tubli olnud. Vaido Veek servimus. 7-2-1 Pärnu vastu. Tamar Nassar ka kolmanda punkti Pärnule. Mihkel Tanila boksis välja selle palli. Imelik loodaks või ootaks nagu rahvalt rohkem kaasa elamist, kui Pärnu punkti saab, aga suhteliselt vaikne on saal. Aivar Silm hakkab servima. Out. No
No küll nad keemi lõpudes, ma usun, teevad kõvemat lärmi juba. No loodame, teed tüü vähemasti 20 fänni, kes siin on, need on väga organiseeritud. Ja 3-3, Kusti Nõlvak lööb Remee Teppeli näessa. Tundub, et Aigor Vaibald on ikkagi käsu ohendud, et hakatakse vastuvõtul sihtima Remee Teppelit jälle. Vähemasti nii oleks suhteliselt inimlik teha seda. Ja nii ongi. Paljab mängu. Nasser rünnakust. Andres Toobel pikalt ühte ja Aivar lööb palli käelt läbi. Ja pikalt auti. Päeva pikim löök vähemist. Järgmine hetk me võime hinnata seda, kellel on pikim serv. Rahva skandeerib ikkagi teed tüü poolt rohkem, kuigi mäng on Pärnus. Nüüd on mingi ebakõla. Ja Denis Sotov toob juba viienda punkti Pärnule või Pärnu vastu. 5-3 teed tüü ees. Sina kui vana pallimängu kuru, mis sa arvad, kumb võistkond on rohkem siis äälestunud selleks mängus? No võibolla sellest, et Pärnul peale seda poolfinaalseeria kaotust. Võibolla on natuke raske tõnud uuesti mobiliseerida kolmandaga mängus. TTÜ-l Selveri vastu nii suurt varianti ei olnud. Pärnu tuleb pigem sellise pettumuse fooni pealt ja TTÜ-l nagu neil ei olnud midagi kaotud. Neljanda punkti on Pärnule ja hakkab seda servida. Imelik on jah, et TTÜ emotsioon on kuidagi just selles pronksi seeres välja tulnud. 6-4, Denis Sotov näitab ikkagi leegionärina, et ta on väärt ost. Erinevalt Pärnu leegionäridest, kes üks on tribüünil ja teine on vahetusmeeste naistis. No kui härra Tepp on nii hästi mängib, siis leegionär võib isa praktis edasi seista. Ei, nad on see, kindlasti seisad. Aivar Silm jälle auti. 7-4. Mingi asi ei klapi praegusel hetkel. Sellistel hetkedel nagu treeneri nahas on väga raske olla. Näed, et asi ei ole päris nii, nagu peaks olema. No, hea, õnneks või. Kui võtta nagu korvpallitreenerid kõrval, siis nemad võtavad kaitse asend, siis siin tuleb nagu teistmoodi vaadata seda asja. Siin toob servi põrku. Ja 5-7. Pärnu servima Tamar Nassar. Pärnu on jälle kuidagi mängu alguses väga uimane, ma ei tea. Näite liiga palju treeni teeb. Pomerants vastu võtt. Madis Pärtel lööb. Lopis teeb pall mängu. Ja Andrus raadib piiri. Kas mul ainult tundumini või see oli Raadiku esimene rünnak üldse või mängu? Jaa, see oligi esimene. Raadiku puhul on muidugi hea emotsiooni vaadata, et kui ta suudab ära lüüa mingi asja, siis ta on päris võimalt. Ja eks ta ole ka nii sama võimalt? Eks ta ole nii sama ka suur tuleb, jah? Ja Romet Priimägi lööb nüüd meetrisse 7-7. Vastuvõttes tuleb pall tagasi ja Priimägi on päeva parim. Ja rahvas hakkab üles ärkama. Eks ikka õnnestuste peale võiks nagu tulla ja midagi kaasa rahvast. Karlis Meesile lõpp ja palja ja maa. Andres Toob lainitab ikka ja maa. Ja siin Toob soonist 6. Pärnu blokk on siia mani ületamat olnud. Ja lõpuks lüüakse kinni ka Andrus Vaadit kätesse palju. 8-7 tehniline time-out. Tunnub, et võistkonna kapten tõmbas oma mehed kaasa. Aga seda vist nii peab olema, et keegi peab selle Pärnu kaasa tõmbama, muidu nad jäävadki kõik morgi näeva seina vaatama lihtsalt. Vahel on tunne, et nad teevad nagu sunni tööd. Jah, kohati võibolla tekib selline tunne, aga viimased 3-4 punkti on nagu täitsa jälle täitsa pallimängu võistkonna moodi. Emotsioon üleval ja
Aga ma usun ka niimoodi, et kui Andrus Raadik vihast nägu teeb oma meeste poole vaatab, et seal on väga vähe mehi, kes siis pingutama jääb. Ei, ma arvan, et see võtab põlve värisema küll. Et selles, et tead, et ta emotsionaalselt ebastabiilsust mõnes mõttes. Kui ta suudab isegi ranna liival endale vigastuse tekitada, siis ta saali põrandab täna lõhkuda tema, kes pole ka mingi küsimus, ma arvan. Loodame, et me täna seda ei näe. Tantsutrustel pole veel oma asjaga lõpetanud, teelte ühe saab platsile tulla. Ja Tamar Nasser jätkub servis. Aivar silmis puudutas ka, kuigi üritas eest ära seda saada. Aivar on ka muidu tore poiss, ainult vahel tunnustab ära ennast püsti. Hirmus lennuk on. Vaadab. Lendab ka kõrgele. Ja nii oli. Esimene punkt Aivar silma poolt 9-8 Pärnu ees. Aivar on õnnestumise vaja, et siis tal tuleb ka lõpuks võidleja hing välja. Tervema Andres Toobal. Mees, kes on üleni täis teibitud kogu aeg. Arusaamatul kombel, kui sellise teibikoormu üldse mängida saab. Ja nüüd siis Teppan ja Järve külge saa oma vahel aru, kes peaks kaitsid palli ära tooma. Tegelikult peaks pead see Teppan ja palli olema. Kuue peal olev mängi peaks olema kõige tagumine ja tema peaks minema tal kaugutele pallidele järgi. Hetkeline segadus platsi kuivatamisega. Ära Toivo Kubre näitab lipuga lapipoisile täpselt, kus tuleb kuivatada. Ja servi asub Karlis Mesile. Pärilt on siis saadane. Ja Aivar Silm tuleb. Aivar Silm hakkab uuesti elama. Peale esimest neile eksimused. Nüüd kaks õnnestunud rünnakud ja nägu tuleb selline päe, nii kui tahaks sellest päevast aru jälle saama. Pärnul servi, võistkonna kapten, Andrus Raadik. Võibiks nii öelda, et Pärnus sellel hooajal pallimängu võistkonnad välja arvatud siis jalgpall. Elavadki raadikutena ajal, et ka korvpallis. Omas Raadik siin, Andrus Raadik. Korvpall võiks Rain Raadikuga tagasi tuua. Saaks kogu naiste kokku siia. No eks ta peab praegu seda Tartu Ülikooli üleval hoidma? Ei no eks ta nagu lasib ühe peatreeneri lahti käeva siin Tartus. Noh, ei saa ju midagi öelda selle kohta. Jah, ei kommenteeritud seda praegu. Aga samas oli see suures plaanis panin Tiile täpi peale. Vahepeal siis mängus ka 1-10 Pärnu peal. Roomet Riimegi servib. Vist läheb pikaks. Aga kukkus sisse. 12-10. Tenissin Toh vastutab endale rinna peale. Ütleb, et minu viga oli, et mina ei pannud käsi alla. Aigor Taivaldab muidugi maru rahuliku näha, kui pingi peal ta veel ei röögi. Aga on kombeks. Vahel tuleb kõik ette, jah? Ja Rene Teppan siis nurgast. Ja kukub sisse ikkagi pall. 11-12. Aivar Silm lootis, et löök on nii tugev, et pall endab kätest auti välja. Aga kukkus ikkagi platsil. Servima läheb Paido Veek. Otsitas see Teppanist. Võitlust on müll. Siin Toofe ei jätnud seda palli liiselt lendama, võit või ära. Nassar töötab tempo rünnatusel maha ja 13-11. Servima uuesti Aivar Silm. Pärnu meeskonna diagonaal ründaja, kellel see hooaeg vahetus põhimõtteliselt pole olnud. Seekord võeti planeerimise järv. Tenissin Toh, klopp pidurdab. Ja Aivar Silm ise punktub
ka. Hirmus isu oleks plaksuda praegu sel hetkel. Ja vist on ebaviisaks. Need tüübud on time out'i. 14-11. Aga samas pallimängu koha pealt õigel ajal võetud time out. Just ennem tekis see küsimus Pärnu poole pealt. Aga enne, no võrpallurit õnneks neil on need tehnilised time out'id, mis vahepeal aitavad seda mängutempot muuta ja uusi plaane välja mõelda. Korvpallit nagu kahjuks sellist võimalust ei ole. Aga sina kui võrpallit rohkem kodus oled mees, sa oskad mulle vastata, mis asja need peatreenerid sinna maketi peale kirjutavad kogu aeg. Ma arvan millegi pärast, et rünnaku suundi, kuhu poole ikkagi peaks blokki kellegi mängida pealt panema. Aga mille jaoks teine treener sellist? Teine treener joonistab selle mängu jooksul kõik need jooned, kes kuhu lööb. Aivar Silm peab palli mängu nüüd elle. Siin tootleb punktiks 12-14. Neid rünnakukaart on päris huvitav vaadata teine kord. Kunagi sattus mulle kätte Pärnu ja Võru mängu ajal Sander Steinbergi oma. Steinbergil oli 18 lööki diagonaali ja üks piir. Tepp on kätest välja 15-20 Pärnu ees. Aigar Kaibald on andnud ilmselgelt käsu teed tööle sihtida vastuvõtul Rene Teppi. Õnneks no, peale ühte eksimust rohkem pole nagu tulnud. Õnneks küll, jah. Noor mees, kuidas karastub teras on see lause? Jah. Tepp on panad ise ka palli mängu. Läks auti. 13-15. Korvpalliklubi Pärnu tagamängijate paar ka Elgar Tamsalu Runner Rap lähevad istuvad tribüüni otsa peale. Õnneks nad olid ilmselt tantsitüdrukud vaatama. Võrpallit eriti ei jaga midagi. Näin, nad on natuke... Rap võibolla midagi jagab, ta lõde ka mängib. No, tal nagu peaks olema, see keindis kuidagi. Ja Aivar Silma rünnak jäänudki maha imelikul kombel. Ja kohe saab uuesti proovida. Nüüd jääb maha 16-14-16-13. Tehniline time out. Aga korvpalliklubi Pärnu mängijad tulid õigeks ajaks, tantsuturud tuleb kohe põrandale. Treener tunneb oma mängijad. Kes on saalis veel on? Minu meest ma nägin Kalmer Jürimad. Mees, kes on kunagi mänginud Kalev Kekkis korvpalli. Pärnu võrkpalliklubi naiskonda peaaegu täis koosseisus. Nii palju kui mina olen vaatamas käinud, siis nad on enamus mängud siin kohal olnud. No, aga samas ega siin Pärnus suurt midagi muutud, vaadata ka pole ju. Teatris igapäeva käib. Seda küll, jah. No korvpalliklubi Pärnu hooaeg on nüüd oheks läbi, neid ei saa ka vaadata enam. Aitäh! No eks nüüd hakkab suvi ja rohkem rahvast hakkab siin liikuma. Loodus jääb, et Pärnu ärgab ka ellu. Tegelikult Pärnust elab ka ainult 4 kuud. Pool maid ja pool septembrit ka ja ülend aega paikus. Siis tehaks sporti. Pool ajal tehaks sporti. Ma imestan just, et suuri spordifanaatid, et nagu Marko Slaatin ja kõik muid sellised meil pole, mille on täna tribüüni võtus. Tamar Nasser paab palli mängu. No võibolla eks nad kuulsid, et sa kommenteerid, et sa ei koju kohe. Ei, ma loodan seda, et nad kuulsid, et kui sina kommenteerid, et siis nad juba lindistavad seda asja. Nüüd mainis Pärtel blokist auti tagasi, 14-16. Siia maani tundub nagu kõik mõnevad Pärnu soovid järgi. Loodan, et nad siin lõpus mingit jama ei korralda nagu eelmine mängijal. 2-0 edusisest suutsid veel 3-2 mängu välja mõelda. Väga veidel oli eelmises mängus. 5. keemis Pärnu suutsis teha 7 servi viga. Arvan, et Riimägi toob 17 punkti juurde. Kõite pilti, kui sul on 15 punkti nii käimis, et 7 servi viga. Ja ma olen ka seda niimoodi jälginud, aga no, juhu siis kas treener käsib riskida või siis kas tõesti nagu hakkab käsi nii värisema. Ei noh, siis teed 7 servi viga ja suudad selle game'i võita, siis vastased väiksemel tegid. Aivar Silma kätevalt tuli läbi lööki.
silm ise tegi küll nüüd mingi väga hullu venituse vähemasti. Löök kestis nii kaua, et vahepeal hakkas igav juba. 15-17 lõpuks punkt ETÜ-le. Karlis Mesile jätkab servimist. Urmastali häält on ka kuuldunud kogus. Serv põrku. 18-15 Pärne peal. No Karlis Mesile noor kutt 93. aasta poiss. Suur noor, jah. Selles mõttes on nagu ETÜ päris hea kasvulava, ma arvan. Saad nagu kogemuse meeste mängus suur kiiresti kätku. Kandusraalid servimis. Lihtne palling suutsid. Kiire tõste nurka. Madis Pärtel on täiejõuga piir, Andres Toobrug seisab alla, aga kätest lendab pall tribüünile. Nüüd on siis see aeg, kui algab Aigor Kaivaldi vahetuste kaskaad. On tuntud oma vahetuste poolest. Ja ta kuidagi lõpus. Tal on standardsed vahetused, nagu näiteks praegu ongi. Madis Pärtel ära, Karel Ellertma servima. Ka noor pois, sidemängija. Kui nüüd eksib, siis lähed istub pingile tagasi, teed järgmise game lõpuni sooja. Ja lihtne. No, jah. Samas on nagu Maru Nüri niimoodi treeni teha, et tead, et ainult servimus saad käia. Sunni aastat vaadates, no mis sa seal ikka juba veel tahad? Mul on treeni teha. Andrus Raadi treeni läks kokku 17-18 ja nüüd hakkab siis närvide mäng jälle. Karel Ellertma saab teist korda veel servida. Noor pois jälle. Kohjaga kogemus sellises mängus. Ja nüüd Romet Priimägel on muidugi palli maha jõuga. Lihaga võiks lausa öelda. 9-17 Pärnu peal. Ja tagasi vahetus tuleb. Vaidis Pärtel uuesti oma koha peale, see oli vastuvõtule. Oled sa tähele pahtes, Pärnu mängijad servivad ka kellegi kindla mängija peale või läheb suhtel huupis asja? Mina küll ei ole tähele pannud, kedagi väga otsitakse. Oi, oi, mis nüüd tuli siis? Denisin Toh ikkagi lõpus lööb jõuga Aivar silma kätte vajalt läbi ja pall endab peaaegu vastu seina. Ja 18-19 ETÜ poolt vaadates seis Vaido Veek läheb servima. Ja imeliku kombel ikkagi ETÜ fännid kõlavad niist üle. Rene Teppni löök tuuaks ülesse kaitses. Edgar Järve küll kõrane töö kaitses, Aivar silm lööb ja jää maa. Ka publik elama. Aivar Silme, Tamar Nassar ütles koos õhku, et punkt kõrgemale jõuab. Pikkuse vahe on siis päris tugevalt Tamar Nassari kasuks, aga Aivar Silme, mille juures jõu seisukena palli. Ta nägi mingi tauvinde seal üle. Selle punkti toob täna 28-17. Pärnu peale. Pärnu treener ikka siin Aivar Silmale näitab selle peale selle. Või midagi ta vähemalt räägi. Karlis Mesta lööb ühese blokki vastu, see on muidugi sidemängija suur pöör. Ühe blokkast lüüle saab 19-20. Imelik võiturniirile võitnud ETÜ Pärnu kordagi ja nüüd on siis toimumas võimuvahetuse. No see on treeneri hea töö ilmselt. Suudab ajastada vormi. Karlis Mesile ainitab kõrku praegu lõtti. Läks kui liirud saab kõrge lõpale, mille pärast aga. Aga tulemus nagu ei olnud. 21-19 Pärnu peal. Ja nii, et Eppon tervi. Ja siit sellel poist lina püsti ei läheks. Denis on toob kätest auti Andrus Raadikult. Kapteni nägu muidugi on väga morne. Ja kui pilgud suudaks tappa, siis siin Toff ei küll saalis enam ei ole. Siis oleks aihtunud kosmuseks tolmuks praegu see hetkest.
game algab nullis. Ei auga, 21-21. Game'i lõpul 4 punkti ja 5 on loodud. No nii. Aga Pärnul selles mõttes eelis, et nemad saavad rünnata. Kui servi kätte. Vastu mõttes nagu nende poolt, et võib nagu loota punkti, millega pärast jääb. Oi, oi. Ja nüüd lööd S siis. 22-21 tehti üü peal. Time out. Puhtad serve ja rünni rikkumiseks, ma arvan, Urmas Talli võtab time outi. Korvpallis on ka nagu see situatsioon, et kui võtad time outi, siis läheb ütled mängijale. Ole hea, et viski saad nüüd see vaba ise sisse või midagi. Võrkpallis meil on suud levinud. Teema ongi see, et treener võtab ütled seda. Ei, no nooremale mehele ikka vahest ütled, et noh, kui ta läheb vaba ise sisse või midagi. Tead, et vana, no mis sa siin nüüd põed? Sa lihtsalt lähed ja paned ära seda, sa mõtled midagi. Nooremad just eriti, need hakkavad ju mõtlema, et mis nüüd saab, kui ma mööda viskan. Mis siis ikka saab? Midagi ei saa. Puuges ei ole, ta ongi kõik. No. Tervitused siis teete üks Kiu Rakenbergile, kes ongi puuges. Jah, seda küll. Ja siin tagu, ma olen mõelnud võrkpallitreenerit, siis nii palju kui mina olen mänginud. Pooltel on see jutt minutalt, võtame servi vastu, mis on, ega ma meelega need tribüünile lase. Ma meelega tahaks vastu, siis ei saaks mõtta mängida. Siin Toob läks kergema servi peale. Ja Aivar Silv lööb ära selle palli. 22-22. Ma käisin vahepeal allkorrusel ja vaatamas, mis siin jalgad all meil on. Mingi reklaam on ette pandud. Ja siis nüüd tuleb servima Edgar Meier. Kas see lööb planeerivalt? Ei ühtel jõuga. Oi, oi, Meier pigaks läheb. Vaene poiss. Kas see on nagu treeneri nõudmine, et lähed ja lööd hüppel? Või ta võib ise välja mõelda millegi? Ma arvan, et ta ise ei tohi enam väga mõelda selle. Kui ühel, eks seal tuleb jõuga lüüa, siis peab lööma. Praegusel hetkel on lasi vähe, siis kergem asja lõndada. Miinus üks Pärnu poolt ja Andres Toobal teeb küll trikki võrgu kohal. Ja lüüakse fokus läbi, 24-22 Pärnu on jäänud kaotus seisuma. Teppan on ikkagi vastuvõttu väras kuidagi moodi. Urmas Talli kasutab teise time out ära. Ma toobal teist korda selle game jooksul proovis. Maha pole aga jää. Ei saanud. Eks see tõste vist oli nii peal ka. Tait see nüüd valmis. Imelik on see, et time outid on tantsutunud, kui nad väitsin, et 30 sekundit on liiga väike aeg nende jaoks varmus. Nad ei jõua end oskusi eksponeerida selle aega. Nad ei... Selle lühikese ajaga võib-olla ei suuda kogu hinge panna siin. Nii, võistkonnad tulevad patsil tagasi. Servima läheb siis... Ova. Siis läheb servima. Mihkel Tanila. Tempo ründaja teed tüüd. Number 3. Ja ikka siitakse Teppanit ja Teppan on hädas. Ja nüüd on siis Andrus Raadiku võimalus. Riimägi ikka jääma ja Karlis Mesila lõpetab siis esimese game 25-22. Ei ole. Fänklubi tegi ikka päris kõva lärmi ja 85% ulatuses teimiskond olid ikkagi
Pärnu kodupubliku karjusid kõvasti üle. Ilmselt see kolmepunktiline võit suuresti tõranu neile tuli. Viimaste punktide mängimisel Pärnu näitas üles suurt ebakindlust, aga kõigi peale viimase punkti mängimist meeste näod ei olnud just väga enesekindlust pakatavad. Eks nüüd ole treeneri ja kapteni ja teise treeneri ja kogu selle staffi ülesanne seal õigetele punktidele vajutada, et meeskond seal nii-öelda mingist madalseisest uudest üles tuua. Millest see nagu tuleb, et Pärnu kolm neljandiku keimist täiesti mingil määral, no ei saa öelda, et domineeris, aga oli nagu kindlasti kindlam. Ja nagu Pärnu lomaselt siis, nii kui mäng läheb üle 20 juba punktid, siis toimub selline nagu kärbumine. Ma ei tea, äkki jääb kahe kõrva vahele kinni juba palju. Et ei saa olla ju niimoodi, et sa esimeses keimis juba väsinud. Kaks korda päevas trennid, et ei saa olla väsinud. Võib-olla sellepärast nad ongi väsinud kogu aeg treeni teha. Peaks rohkem puhkama äkki. Puhkus on ka ju treeni. Trenni oskab igaüks teha õigel ajal õigesti puhata, see on palju raske. No, seal ongi see küsimus, et äkki on kuidagi vaim väsinud meestel. Meeskonnas see, et on hästi palju sisepinged ka. See ei ole vist meie asja arutu. Ja Andrus Raadik paneb palli mängu jälle. Uuesti. Servib auti. See kisa, mis tuleb siis, kui Andrus Raevik auti servib, see on küll hämmastav. Terve TTÜ satsitab sellist ajalt, et isegi fänklubi seda talle. Maido Veeg paneb edusõigus 1-0 palli uuesti mängu. Hetke räve küljel. Aivar Silm keerutab küll praegu viime kohas selle palli maan. Hästi palju ole Pärnu mäng Aivar Silma mängus kinni käe. Kui võime statistikast vaadata, mis tulemused siis. Aivar Silm 4 plussi, siis ennast pole juba kuulda. 13. rünnakus 7 punktus 2 viga. Ja 4 rünnakut on mängu jäänud. Ja nüüd eksib siis Maidus Pärka vastuvõtul. Mees, kellel on terasest randmed, võtab kõiki serv, võtab sõrmedega. Priim mängib uuesti palju mängu 2-1 Pärnu pealt. Mulle lihtsalt tundub, et see ongi nii, aga viimane, kui ma Pärnu mänge nagu vaatamas käinud olen. Meil ei ole sellist, nagu, kuidas ma ütlen, sellist kindlad liidrit, kes vahepeal, no, heas mõttes tõmbab mingil vennal üle kukla, ütleb, et no, kurrat ära mängi lolli või tõsta mulle. Ja selline, no, Raadik kuidugi on selline kuju, aga... Raadik on hea, aga me tegelikult peaks olema piisava autoriteet ka siin mängu. Selles juhitus. Omar Nasser kahmab selle palli juba kõrgelt otsa maan. Lööks see on, see oli pooleldi vise juba. Aga kolm kaks Pärnu ees. No, võrkpall on selles mõttes keeruline ka, et kui sa oled tagaliinis, siis on juba keeruline suurt nagu seda asja lahendada. Vaata. Kui sul ongi võimalus ainult vastuvõtlust saada see punkte, edasi on suurt teha pole. Edgar Järve küll. Napis. Praegu oleks olnud võimalus liberal võimalus teinida punkti endale. Rünnaku punkti alla. Jah, peale kaugu. Edgaril on siin. Oleks olnud ilus vaadata, kui oleks võitnud ühe punkti. Denissin Tohvalt servima. ETÜ fännid ja vahetusmängijate kaste põrgu lärmi. Ja Rene Teppan lahendab olukorra ära kolme bloki vastu. Mihkel Tanile veel näitab, et löödi kõrvuki vahele. Ja palju.
pistis järele juba ka. Nii, Edgar Järvel ütleb küll väga võimsed liigutuse kaitsis, aga keegi ei suuda jätkata tema palju, mis tõhk on. Või mängu on suutnud jätkata. See on teidra. See olvepunktees on mängijate pikkused üleval. Seal on Edgar Järvel üle pikkus 1,86 m. See on ka pikk poissi üleval. Ei, väga pikk. Tegelikkuses nagu ei tohiks nii pikk olla. Pärast küsisin, et mis värk need andmete kandud. Üldse, et kõik mehed mõõdeti kitsidega. Järgmine kord mõõdavad kitsidega ja kikki varuti. Ei, no sama, sa ju ketsid, aga mängib, aga palle ei ole või tule. No, hea, aga oleks siis pikk abi vahendada, aga järgmine kord mõõdame tarkudega. Tomar Tassel sõlib 5-4 värme ees. Nii, asetuse viga. Teine kohtunik otsustas praegu teie tüül asetuse viga. 4 värme ees. Kusti Nõlvat käib veel küsimus midagi. Ma aru ei saanud, kes on oma vahel vahetusse läinud, aga... Aga Pärnu vähem punkse... Aga Merilaine lahendas selle. Ma aru, et oli kiiresti. Tarvis Meilil rünnakul ja blokki 7-4 Pärnu ees. Reis Merilaine muidugi selleks kord, see on väga resoluutne isik seal pukisid. Tema ka vaielda väga ei ole mõtet. Tundes teda juba pikemalt aega nagu inimese väga super vend, aga vaadates teda kohtunikuna nagu täitsa kaks erinevat inimest. Jah. Teie töö on vastuvõtule edas. Pärtel teeb mingi imelik liigutuses. Ja Raadik lööb 8-4 Pärnu edusel. Teemine time out. Teis Merilaisest on veel selles mõttes hea vaata. Kui ta on kohtunik, ta on kohtunik ja kui ta on inimene, siis ta on inimene. Et ta on kaks täiesti erinevat tüüpi, et ta jää sassi tööd ja eraelu ja kõike muid asju. Just. Eraelu, kus ta on üldsegi õpetaja. Jaa. Koolmeister. Sanksudrukud eksponeerivad oma oskusi meile jälle. Koos Pärnu vahetusmängijad. Aga kujutad pilti, kui sa pead olema 3x3 meetrit kaistis terve mängu aja 5 game. Aga ma just üleelmise Pärnu mängu ajal küsisin legend Esna käest, et Aivar Esna käest. Kas nad on kohustatud seal kaistis olema? Ei ole. Nad võivad ka istuda vahetus neiste pilti. See on ainult siis, kui treener lubab. Siis on juba jumbe kord. Ei, no räägin, rähige distsipliin on selles võistkonnas. Aga sa Aivar Esna, kes seda küsit, mis jõu sööta tuleb sööta enda poegadele, et jäävad selliseks lähevad? Korduvalt. Aga imelik, ta ei kuidagi reeda seda. Ma olen ka üritanud seda välja kangutada kest, aga ta ikkagi ma teada meil seda. 8-4 Pärnu edutus on Tamar Nassar paab palli mängu uuesti. Aida veiklub läbi blokki palli. Aivar Silm saab küll vist vastu teada selle palliga, ta mängu see jäämis kahe. Ma hakkasin mõtlema selle kasti peale. Ma mõtlesin, kui korvpallid samamoodi oleksid. Ma tahaks näha, mis näod, näiteks Kramos keele või arved teeks, kui Kuusma nad sinna kasti seisma paneks 25. Aga mõtle, mis disipliin võistkonnas oleks kogu aeg. Mingi kobin kuskilt tuleb, siis lähed istud kastis. Too, too, too nüüd! Ei, no mis, Leppon ikka ei saa hakkama selle asja. Aivar siin tegi esimesena kaitsis mingi veider liiguks ja mängis ühe käega, kui olukorras, kus mingit rahulikult kahte kätt kasutada. Ja siis kui Teppan sellele pallile järgi jõud, seda kätte ei saa, siis meie ühine sõber Asko Esna oleks vahepeal teinud kaks kuter palli ja siis ka sõrmedega veel mängis. Sten oleks kolm ilmselt. Ilmselgelt, jah. Aga nüüd on siuke C-klassi tüdrukute mäng lahti leinud mingi plärtsutamine edasi tagasi. Oi. Aivar Silma Pauki. Seisub 7 vahetsut. Jälle Pärnu juhtis jumala kindlalt ja nüüd on jälle ära plähmerdanud 3 punkti. Tegelikult vaatab, kui lihtne on taalt nende eduseisma.
Oled kuule kees, 8-4 teeb 3 viga ja 7-8 mäng viigis. Parlis meisile ikkagi jätkub. Ikka otsib Rene Teppanit. Nüüd on Andrus Raidik piiri, mis tuuakse küll Raidis üles. Kuski nõrvak kustab umbes kuskile taevasse palli. Mainis Kartel lõb käe võrku. 9-7 Pärnu peal. Tekib tunne, et nad saavad siis raskest seisust kuidagi üle. Andres toob olla servima. See nüüd oli küll väga viske moodi, mida korraldas. Mida korraldas Vaidovek. Legendaarne võrkpallitreener ja kohtunik Teet Ibar oleks selle peale nüüd. Ei. Muidu on päris aus asi, aga käisi palja natuke teine mäng, et see, seal võrku pole vaja. 8-9. Ja mainis Pärtan selgi. Urmas Tallin ägu on muidugi väga formiks läinud millegi pärast. Ma olen näele pannud, et mida nagu punkt ja mida game edasi seda, kuidas eesti keeles seal välja on, rõõsamaks ta läheb. Jah. Out. Nüüd tundub küll siit ülevalt vaadus, et Ace Maryline X. Minu mõelest lõi ta täiesti õigelt kooltus, on teini selle palliga. Aga meis kindlasti oli lähenud, meid paremaks. 9-9 viikus, ta pool on jälle tõsi ees. Kohtuniku eksimuse kohta on üks reegel või kaks. Esimene reegel on see, et kohtunik ei eksi kunagi. Ja kui kohtunik eksib, siis tuleb vaadata reeglist number 1. Nüüd Andrus Vaadik lööb selle palli, ma arvan, mingi 4 meetrisse täie jõuga. 10-9 Pärnu peal, ise läheb servima. Ilmet vaadates siit ma tekib küll tunne, et ta vist taab selle palliga kedagi vigaseks lööma. Õnneks meie istume nii kaugelt, et meil on pilt veel seal. Denisin tootab 10 punkti, mida teed tüüd ühtemel. 10-10 seista pool. Ja imelik, ikkagi on kuulda ainult teed tüüd fänklubi. Ma just siin ennem, kui sa selle statistika järgi käisin, rääkisin sellest, et korvpallimeeskonnal teed tüüd ei ole fänklubi kaasas kunagi. Et milles see nagu seisab? Võrpall on populaarsem või mängijad on populaarsem? Ilusamad või? Sõbrad, kes tulevad kaasa. Suure tõenäosusega peale seda mängu läheb ju peoks kätt ära. Üliõpilased on hea lihtne. Ah, jah, muidugi. Pole ju vahet, kes oled neljas või kolmas peast pidu saanud. Fänklubi saab kindlasti pidu. Kui hooaja lõppu pidu. 11-10 Pärnu peal. Robert Priimägi servib. Kuski nõlvaks on mingi häda äidise tõstud. Ja Rene Depp on kolme blokki vastu, lööb kätest välja tagasi 20 Pärnu peal. Kuide me oleme enda suuri iidoleid kommentaatoritena tervitanud. Teetu, Sven Koobust ja Rivo Vesiku. Jah. Eks me kuuleme pärast konstruktiivset kriitikat ka nende käest, kus me valesid tegime kindlasti. Eriti Koobus on poolt. Koobus? Äkki Koobus on Rootsis. Ja Depp on lööb taas kätest auti 30 Pärnu peal. Ja nüüd on tekimas mingi närviine ilme ka Aigur Kaibake näol. Pärnu võrkpalli klubi maskott jookseb Pärnu lippu kui mööda kaitse. Teie mängudel oli üks vahva brillidega noor poiss, kes jookses alati kaks tiiru ümbalt kaitse. Teise tiiruvalt oli kaitsis ära millegi pärast alati. Lippa jõud Moro Laokile, aga ta pingutas lõppu. Eks see närvi pinge nii suure rappa ees ja tähelepanu väsitab noore mehe ära. Ja selles mõttes oli taus poiss, et alati jooksis lõppu, nii ta jätkis kunagi pooleli. Meie paremal käel rõdu peal istuvad inimesed on küll selline tunne, nagu matustama. Kõik on väga tõsiste nägudega ja Moro vaikse. Kõik on asjatundjad, kõik mõtlevad kaasa. Ei lälla nii sama. Jah, aga tegemist ei ole ka teatri etendusega. Sirkuste leib on rahval alati vaja läinud. Ja omas Priimägi jätkab. Vastu
Riimägi sai ikkagi kaitses käed alla. Andrus Raadik ei löö. Kiire tõsta nurka. Ja Venissen taab alt läbi. Kuigi suutis selle olukorra ära lahendada. Pall kukkus küll Pärnu poolele maha Aivar, Aivar silma kätest, aga ta läks ideaalt läbi palju. Ja algadega. See annab punkti Pärnule 14-10. Eelmise game'i stsenaarium hakkab säilima, hakkab kordama. Nüüd auti 11-14. Me korra rääkisime sellest vastist, mis siin on. Ja kas treener lubab istuda pingi peal, tundub, et Sirelbu Sassil on nagu omad reegid. Ja eks ma arvan, et Sass on selline härrasmest selles võistkonnas, kui vanuse ja kõige muude poolest ka saavutuse poolest, et tal on päris palju asju lubatud, mis teistel kellegil pole. Meie teppu tuleb blokki Aivasil. Andres Toobus ja vabandus päästab selle olukorra. Ja nüüd on blokki saab. Tamar Nasser Aivar Silv vaatab üksisel otsa, et kes pidi tulema nüüd lähemale, kes kaugemale. Aga vist tuleb ikkagi treenerid neile meel tuletada, et kõik, mis on olnud, neid muuta ei saa kõik muutus edasi, kui tuleb paremini teha. Pusti nõlvak jätku. Kervi Vauti, 15-20 Pärnu veel. Pärnu spordihallis on Pärnu, Eesti ja Euroopa Liidu lipp üleval. Näelik. Aivar Silv tervis. Kõik energia sinna palli sisse, aga lõi selle täie jõugat vassu. Olmest 15, Denisin taab servib. Denisin taab on ka nii kinni teibit, kui otsa lõpun, et päris keel. Vanem mees ka asu. Ja servib auti. Pärna ees. Eelmine game oli ka 16-13 Pärna ees. Küll, jah. Tantsutrukud seisavad morgi näoga. On pea langetanud, vaate langetanud maha. Ja nüüd alustavad liikud. Imelik, kuidas see inimesed nii vaiksed mängu ajal on. Üks Pärnu poistimehe sporditoimetuse reporter vähemasti on saalis, Joel Kopp. Aga ma ei tea, kas ta sellest mängus ka loo kirjutab lõpuks või kirjutab. No, eks ikka siin kõikides. Jalgpall, korvpall, võrdpall, minu mingi mäng on. Väike lugu ikka ilmub. Aavo Keel on saalis. Aavo Keel on kindlasti professionaalsest huvist. Vaatame spoonise mängid endale välja. Kesid siis mõlemast meeskonnast, kui ta kes sinna koondise ringi peaksid, siis loovad, et mahtub mulle laad. Kui siis Andres Toobal Aivar Silv Pärnu poolt Pärnu. Need tüüpoolt ma isegi ei näe kedagi. Rene Teppan on vahetanud jõusärvi planeerija vastu ja kohele pässa. 17-13. Et ei ebita mind, ma ei ebita tagasi parem. Näe, eks ta nii kindlul pole. Eks see servi muutus ole lihtsalt suuret vahend üllatus ka vastuvõttele. Ja nüüd läheb ütlalt edasi. Ja läks out. 14-17 Pärnu peal. Karl Järve küll kohatab mängu maru, siis on morni näoga. Kes on vist võitnud ka 3-4 korda Eesti meistritiitli ESS-i. Palju ta on mängis Mihkel Tanila ja ikka otsitakse Rene Teppanit. Andrus Vaadik lahendab selle olukorra, tuli ka antse täpsuse. Noeks tõest 14. Tundub, et see game nagu Pärnu on leidnud mingi teistmoodi inglus enda. Midagi ei ole seda ära kukkumist veel tulnud. Aga õnneks me ei ole jõudnud 20. punktini ka veel. Eks siis näha ole, eks vaikselt hakkab selgu vastu seina minema. Päris vastu seina veel ei ole, aga väga pikka taganemist teeks on.
saadikult kolmesse blokki. 15-18. Aivar Silt tegi muidugi sellise tõstemist rannas, võiks ka ääre pealt soojaks võeti. Meis Merilaine praegu küll langustas just. Tuleb ikka arvestada, et mängida kärtus ka, mitte läiti. Seda küll. Kerge koduvile võib olla. Madal on Aivar silmale see. Ja blokk võrgus. Vedas see kord. 19-15. Alumine kohtunik fikseeris selle päris kiirest ära. Ei jäänud mingit vaidlusmoment. Veekist väga ei... Eks selle eest talle ka makstab. Jah, ei protesteeri. Aivar kaibaks time outi. Teise juba selles keimis. Nüüd tahaks teada, mida räägib Aivar kaibalt enda võistkonnale. Kukurumi seisab ka seal kõrval. Raadio saati on vöö peal. Tea, kas tal on mingid statistikud või jälged kuskil tribüünidel. No ilmselt. Teinik ülikool on ometi ju tehnika maailmas peaks kodus olema. Eesrinnasid on peaks olema. Kõik tehnilised vidinad peaksid olemas olema, et võiks ju kasutada neid. Aivar Kaibaldile, et on kaks timeouti võetud, et rohkem võtta ei saa selles keimis. Just järgnud mingi karistus sellele, kui tahad veel üks saada. Andres Toobal serv. Planeerimi serv ja suunaga Pomeranksi peale. Kaspar Pomeranksi peale. Huvitav käik muidugi. Karlis Meisil on ründab blokki selle. Ja nüüd tuleb siis vahet, siin põllu äär tuleb Karlis Meisil asemel. Selline oodatav vahetus, et kui Meisil on välja tule, siis tuleb põllu ära kogu seda jama ära sööma. Pärnu blokki, mis me praegu pidama hakkame. Peab. Ja Roman Priimägi püüab üksi, Paino Veegi kinni praegu, 21-15 Pärnu peal. Tundub, et seda keegi üldse Pärnu ära jääb ära. Kas on lohakad või tahavad liiga palju või? Ma arvan, see nüli püüdlikusest tuli mingi viga nüüd. Ma ei saanud isegi aru, mida olumine koht nüüd näitus ootunud. Priimägi oli blokkis. Mikk Markus Siffer tuleb servima. Sellest meest ma tean nii palju, et ta mängis Rene Teppeniga koos rannavole. Suvel. Rohkem ei tea midagi. Ta on oor poiss. Nõudus paneb. Ja Andrus Raadik lõõtas selle palli krossi 17-21. Ja on juht noor kutt mängus. Närvid põlvist ei väga ei värisi sellel noorel meel päeval. No näed. Ja teine serv ka veel. Andrus Toobal eksib tõstelt praegu. Siin palju äär vajutab Romet Priime blokki selle rinnakul. Oh, läks natuke kergemaks autuseen. Midagi ebakõla on Aivar Silma ja Andres Toobali vahel. Just viimastus mängu. Kui nii madalad see on nüüd tõesti? Kuidagi ei klappi see asi. Ei tea, kelle kapsaeda nüüd kiivi isatud. Selles mõttes ründajal on oma tempos. Oma tempo kihtsab muuta kui sidemängel kihtsab. Kaalik servi. Ja auto ründab Kenissin Tofs. Appi küll, aga isegi siit kumselt läheb auto. Siin Tofs saab ikka päris suure koormuse oma vaata. Võtab vastu ja ise ründab. Ja... Nüüd Aivar Kaibalt võtab ära platsipilt ära. Ikka puhkamiseks, et järgmises keemises rohkem saab temal energiat jätkuks.
No pead, see kõib hakkab ära minema, teed tüü jaoks. No ime, seda on ennemgi juhtunud. Aga me ei saa seda ime peal loot näeda, meil on vaja Pärnu võidak. Vaheldav otsus, minu meelest tundus see palgi sees. Aga ei, 18.23. Näed, nüüd ongi siis tüüpiline Aigar Kaibaldi vahetuste kaskaad lõpus, kui ta vahetub serve talalt ära saas. Võtsid all treeneril oma käekiri? Ei kindlasti, hea on, kui ta on pingi pealt võtta, kas või serve on pingi pealt. Teeb mingi väga imelik liigut, see lükkab palli lihtsalt kolmest autist. Siit ülevalt vaadab, kus tundus, et ta käis korraga vastas tõb seda ei näinud ja vahel meeles kumbusest värgule. 24.18. Roman Priimägi paneb mängu keil palju. Ongi mängu seis üksik. Kõlas siis Rakveres tulnud mängija lõi täie jõuga praegu vastu Romet Priimäe käsi selle palli. Näed, ja Pärnu võrkpalliklubi on ka endale väikse poiss on, kes seda platsi peal nende lipu elama. Võrkpalliklubi poiss on natuke jooksus kiirem. Ei, no vaata, eks täna korvpallur ka veel rohkem jooksusega platsi peal vaja. Neil hüpates on rohkem vaja jageleda mingite muuda etsedega. Pikem paus, tantsutrukku tantsivad, maskott levab. Pärnu vahetus mängijad hakkas juba sooja tegema, TTÜ mängijad peavad veel koosolekud. Kohe saame statistika ka endale. Et siis saame kuulata, mis sealt lugeda, mis sealt tuleb. Kaasreporter võeti mingi fänni poolt kinni ja selgitatakse talle mängu põhitõdesid. Siis talle korvpallur ka. Pärnu mängijad vähemasti viskavad pingi peal naile, kõigil on naerul näotas, et see on hea näite. Saalis on kuidagi vaikseks jäänud ikkagi. Rahvast nagu väga juhitigi see võrkpall peas, et mingi möll käiks. Ma saan ka palli vahepeal puudutada. Edgar Maier sõitis üles tribüünile palli, ma ei tea küll miks. Ebaosavust on nii palju inimesele antud. Kaks korda päevas treeni ja siis ka tribüünile tõstad neid palle, on ka nädi natuke. Minuti pärast algab siis kolmas game. Kristo Looring jookseb mingi väikse poisiga mööda platsäärt ringi, ma ei tea, mis ta seal tagaajamist mängib. Kukurumi on väga tõsise näoga. Ja nüüd tulevad siis võistkonnad platsile tagasi, kohe saame statistika ka. Teine game lõppes siis 25.18 Pärnu võrkpalliklubile. Vaatu, kui huvitav asi on. Kõik TTÜ mängijad on miinuses. Ainuke mängija on Mihkel Tanile, kes on 2 plussis. Kõigil teistel on siis plus-miinus süsteemis miinus 1, isegi liberal. Järelikult on servi vastuvõtav mingi jama tekinud siis. Madis Pärtel servimas, algab kolmas game. Ja loodame, et siis see kukub ka Pärnu pool ära. Aga TTÜ fänklubi ikkagi ei ole jonni jätnud. Nad vist teavad, et võistkonnal on praegu tugev aja. Aivar Silm esimene rünnak blokk ja palja mängu. Rene Teppan lööb
tsooni viis selle palli liberale pihta. Loomet Priimägi blokki. Ja Teppa Nauti 1-0 Pärnu taga. Palli vahetus kestab nii kaua, et vahepeal hakkab igamisega rääkida, see kommenteeritas seda. Jah. Vahepeal on nii palju aega, saab kõike muud ka teha. Mis sa sealt internetist otsid? Läksid Orkutisse? Ei, ma tahtsin vaadata korra, mis Tarvas ja Tallinna Kalevi seis. Aivar, siit on üks punkt. Tarvas ja Tallinna Kalevi. Kas täna ei ole Rapla ja TTÜ mängi ole täna? Ei, ma mängin teile. Ja mängi ju Tom. Selge. Siis ma olen asjades vahepeal valesti aru saanud. Aga said siit lõpuks seisu seal? Ei saanud. Kahju. Kahta asja ikka ei saa ju suuda korraga teha. Kui pilt on neli, ei tohi olla. Jah. Ja kui filmil on subtiitrit, siis häält ei saa asutada. Tallinna Kalev, Rakvere Tarvas. Tarvas juhib 8-ga. Kus juures? Resissööril on lahti siin. See vist on mingi päris hull spordifanaadi. See jälgib peike. Roomet Priimägi peab palli mängu. Ja läks pigaks 2-2. Viik. Vaate Sirel kui nägu, kui ta pingi peal istub. See, täpselt siuke nägu on peal. Tulge poisid, et tulge Onu räägib, kuidas need asjad siin käima peavad vaata. Ja nüüd siis Reni Edepan läks ära palli eest. Pärnu on vastuvõtul jaganud suurema koormuse kahe mängija peale, Edgar Järvekülle ja Andrus Raadiku peale. Teppanil on suht väike ala jätku. Nooremad poissid oleki alguses vähe välja aidatud. No hea, kui praegu servida Pärnu rünnakus on üks, siis on, no, see on võimalus juba. Rünnak. Kui kombinatsioon paip, see jää maa. Ja Tamar Nassar saab blokis selle punkti, mis tal vaja oli. Siin nendes tarkades paperites blokipunktid on kõige kirev. Tundub nagu, et Pärnu on vähe rohkem. Ei, eelmises käimis on kõrde isegi 5-5 blokipunktid. Aivar Silme pääsa, Madis Pärtiga. Tundub, et Urmas Tallinn on leidnud uue käigu. Pandab terve Pärnu servima planeerivad servi. Ja teine Stalak järgi nüüd siis. Kaspar Pomerants vastu võtab ära. 5-3. Pealt vaadates tundub selline lihtne serv, aga... Ta keerab käest ja kõik. Aga nii palju kui ma kuulnud olen, pidi olema raskem vastu võtta kui üppelt serv. Jaa, eks ta ole, te liigub õhus mingi erinevas suunas, sest ta proovid abaks. Andres Toobul pani käe võrguvalt läbi, mängis palli edasi. Pärnu peal kuskil elva servi. Aivan silma läheb see tõste madalaks selle. Ja Denis siin toh lööb läbi kätte selle palli. Tamar Nassar 5-5 enda pool. Siin toh saab muidugi nüüd noomida. Selle eest, et ta röögib vastas mängijate poole. Mida ei tohi teha. Viisakalt vabandus muidugi. Aga kui selja keerad, siis võid vastas või maa keeles üks kõik kuhu saata. Jah! Sa ei tohi vastasele nägusid teha. Ja Rene Teppan ongi vastuvõtul täitsa liimile põnud. Ja ründab blokki 6-5 TTÜ ees. Kuskin Õlvak jätkab servi. Andrus Raadik sai ikkagi käed alla. Kui oli küll ilusti. Võrk tühjas mängu siis. Tempo ründaja läks siirem ja selja taha ja sa täitsi tühja võrgu pealt lüüa. Tanile läks üldse mingi ime kohti seda blokki tegema. See käis suht kiiresti ka, et sealt ei suhtnud keegi aru saada, mis seal toimub.
meie Teppan on selline maantee 7-6 TTÜ peal. Ja TTÜ fängklubi hakkab elama jälle. Pärnu trummid on täitsa vaid ja... Eks need noored poisid väisid ära sest trummi löömist? Või läksid kohvikusse minna pirukate järgi. Ja kaks blokki järjest. 8-6, TTÜ peal. Ja nüüd tundub, et Pärnu on kuidagi resigneerunud jälle. Ei enda eelmist game imetlema. See on nagu veider, kuidas see asja nii palju kõikuda saab. Seda ma just imetan. Isegi palli mängudes vaatasin Euroliiga viimast veerandfinaali, kui Panathinaikos ja Maccabi omavahel mängis. 5 minutit enne lõppu on Panathinaikos 15-ga peale. Mäng tundub olevat tehtud, aga Maccabi arvas, et nad suudavad tulla. Ja tulidki järgi. Minut enne lõppu oli vahe 1 punkt. Eks nad õige suurematel meistritel on nad ikkagi inimesed. Kompuuter kupli all ikka hakkab vahepeal segat võiksma, siis kere järgi ei tule. Kunagi ma rääkisin legendaarse Pärnu võrpallitreeneri Johannes Noormägi. Nagu võrpalli ja korvpalli erinevus. Te võite korvpallurid arvata, et on nagu väga selline nagu peaga mängija niimoodi, aga tegelikult võrpall on nagu kordatus raskem. Kui seal midagi mängija kupli all hakkab pilti minema, siis nii läheb. Et korvpallis on võimalik veel seal midagi teistel välja päästa, aga võrpall pidi olema nagu selles mõttes raskem mängi. Et ennast uuesti nagu ree peale saada. Kontakt palliga nii lühiajaline ka vaata, et see on hästi keeruline, seda nagu niimoodi käsitleda. Aile Silv on blokki 9-6. Korvpallis ole ka see, et kui sul on mingi teatud ebakindlus või midagi, sul on võimalus see pall nagu ära sööta vähemalt kellelegi ja ise peitu pugeda kuhu. Aga kui sulle ikka võrkpallis sidemängi otsustab, et ta tõstab sulle, siis noh... Katsuse minema joosta pallist. Jah. 9-6, Pärnu taga, TTÜ ees, Pärnu võtab time out'i. Pingi juures midagi kuulamas. Kui teised Pärnu vahetusmängijad teevad sooja ja võimevad, siis ta teeb hoopis käsi kokku teistega. Tundub, et juba võtab ka soojendustressi maha. Ei, tegi nalja. See oli pulli oma meestu. See vist oli mingi nali, jah. Ta ei ole see vaid väga põllule pääsenud. Mees, kes oli vist 2 aastat tippvõrkpalli juures teema, mängis Rahva liigas ja tegi jõusallis. Üüratud rekordeid. Denisin Toob eksib serviga. Ja Urmas Talli tõstab käed taeva poole. Puhas tema punkt. Õige ajal võetab time out. Ja Urmas Talli juba on hoopis teises koloriidis kui esimeses keemis. Ma arvan, et võib ka. Toob on see jama nagu kestab selle moeg. Närvid lähevad ikka tulemul. TTÜ on ikka vastunud lähevad. TTÜ on tõstet kuidagi kiiremaks ajanud. Keerulised blokki lugeda nüüd asja. Kusti Nõlvak on täna pooled pallid kakselga maastest, nüüd see on väga arutanud täna. Niikkel Tanni lakub servima. 7-10. Midagi ei klappi. Tempo ründajate, kas asi vähemasti Andres Toobel täna. Või TTÜ on kaitsest nii hea lihtsalt. Karlis Mesil ainult see põrk, midagi ole teha. 8-10. Urmas Talli annab küll mingit lahtas nõu kahjuks, kui kuule, mul on klappu pead, mis tükk Andres on. Vaatame. Planeerib. Ja siin Toovil. Eek lõi blokki. Ei saa maha palju. Priimägi virutus täiuga. Ai, nüüd on küll jama majas. Ette Rärve küll keeksis.
keeris peaga selle löögi praegu. No üks peaga mäng ka. No hirmus andmine, aga oli pall maas. Näitab peakoks ometi ei maha, 9-11. Õnnega pooleks. Aga suure tööga. Ja imelik on see, et nii meie ei saa kuidagi lüüa temporünnakut. Tal on sõrge ja ta kõik korrat tõmbab sõrme onstiks seda palli. Kui see on ühtumid hea näinud, siis ta muutub kontrollimatuks see palli lendel. Aga need ei jää maa. Palli lennu aeg on nii kaua, nii virgli. Ja Kusti nõrvak üle pall. Noakus oli ka. Liige tahtmine. Liige tahtmine. Teine asi võibolla oli see, et ta võibolla puutunud seda palli. Tõmbas lihtsalt käega mööda sellest palli. Seda on nõudub siit raske hinna. Kusti nõlvak. Üritas teist palli tõmmata maha, tõmbas trossi ja mängis ise uuesti. 11-11 praegu võrkpalli kõrvipalt. Praegu aidati küll Pärnu mängu tagasi. Mitte, et enne mängust väljas oleks olnud, aga tundus, et see vahe jääbki püsida ka 2-3. Aga mis võrkpallis teise treeneri üles on mängu jooks? Teha statistiline analüüs ja vaadata vastast rünnaku suunata. Teete ju teine treener küll ei tee seal. Ma vaatan, et Pärnu teine treener virutab kogu aga usi. Minu mõelest teete üli olegi teist treenerit. Kukurubi peaks olema võistkonna mängis. Peab emotsiooni välja näitama. Eks ta nii kipub olema vastu püsti Pärnu ees. Ja Pärnu fännid hakkavad ka lõpuks elama. Seegi on hea näitaja. Out. Andres Raadik nüüd tahaks piiri kohtuniku vigaseks lüüa palliga. Urmas Tali vist ei ole rahul sellega väga. Eks see pall nüüd outil. 12-12 seisi. Meie kõrval seisavad siis väga suured võrkpallid treeneritest korufees Heilju Sõnni ja Andrei Ojamees vaatab väga korni näo, kus ta mängib. Ja Andrus Raadik siis soonis puus. Rünnaku kombinatsioon paik. Ilus asja. Väga ilus, jah. Ja paik. Platsile tuleb siis hotdogi mees. Pois. Pois ei noomani. Vaata, tal on ainuksena särgi peal ka poiseine suurelt loba. Eks ta ise tegi seal? Jah, ise joonis. Vaas värvidega kodus. Ja siin Tohku ühe blokki vastu auti. Nüüd ei saagi aru, mis seis on. 14 aastat. Nii ta on. Sekretärid on jube kiired igal tähed, et punkti keerab nii kiiresti, et määr mõned. 13-14, Maier Trossi. Ja tagasi vahetus siis. Riimägi platsile, Maier kaisti, Riimägi uuesti pingile ja Edgar Järvekülg platsile. Keeruline, kas pole? See vahetusta värk siin võrkpallis on üldse minu arust juba keeruliselt saati. Aivar ei. Aivar siin veeksid praegu blokki. Siin Toh kavaldab üle, lihtsalt toksid. Palli näo suunas ja Aivar tõmbab pea tagasi palju võrgu ja pea vahet, et ta on tagasi, ta ei saa. 14-14, Aivar veek jätkab servimist. Thank you.
just käed püsti, et ta naudab. No proovima peab ju. Ei ikka, jah. Vahel õnnestab, mõni funksed saad. Vaido veel kätku servis, 15-14 teed tööga. See asi on sassis, nii kui kõrd pärkis ärgsi nii-öelda. Jääle võrgus. Lokk võrgus. Mulle siit üleval tundus vähemest, et oli all võrgus. See ei tohiks nagu segada. Aga teie treener juba raustub seda siin kohti. No ei, sa oot mägeda poega või vähe siit terava meelega ka võib-olla. Mis sest vana meid? Ta räägid telefoniga? Ei. Okei. Ja teie tüü võtab time out'is? 18-15, 2 punkti kaotus järjest teie tüü. Kuidas? Teie tüü kaotus 2 punkti järjest või? Jah. Ma pidin vahepeal tiiru ära käima. Statistikat muidugi antud mulle. Kaotus. Või õnneks, veel. Väga sõjakad viisid kõlavad Märtumaa spordioonest praegu pretti. Eesti viisid Andrustraja. Peaks Reiole mainima, et järgmiseks tahaks Eye of Tigerit kuulata. Suur vaimar esit. Aga selles mängus veel ei ole usaldatud seda Pärnu poolel. Sven Saar peret. Poolfinaal seeres ta käis nagu ei, ta servimas vähemalt. Minu meelest ta on siia maini teinud kätte kõrdus. Noor pois tahab tõdavaks saada, miks kui mitte. Aivar Sild tervi. Paljalt ära praegu. Aeg see siuke pool vise väljal teisikult, mida on suhteliselt loodsetu kontrollida. Rene Teppan isa koos väike lennaga meie selja taga praegu nüüd. Ja Teppan anitab kolmesesse blokki. Teie tüü võistkonnana tundub nagu suhteliselt kokku hoida tulema. Tundub selline ühtlane punt. Eks neid Sinktorfist on öelnud ka, et iga punkt tuleme kokku ja saame natuke rohkem puhata ja emotsioon läheb ka paremaks. Ei ole nagu selliseid suuri staare. Nagu korvpalli meeskonna Sakenberg on. No jah, näiteks. Ja Teppan eksib vastu võtta 18-18.
korvpallurite ja võrkpallurite vahe vist ongi see, et üks on kontaktala ja seal peab olema hirmus madal. Et korvpallis läbi üldse lüüa. Ja nüüd vaata meile, et Tepp on päris vastuvõtnud ära. Ja Kusti Nõlvak ikkagi otsis, kui teksis servi 9-18. Eks see ebakindlus teike pärast rohkem ja rohkem Rene Teppalt praegu. Läheb serv. Loodan, et tal nüüd serv õnnestus planeeri peale. Ja serv ka. Aivar Silm kaitses. Ja Andrus Raadik kolme blokki vastu ainitab. Mis üks see kaarega, et naer mäeb. Kuule! Saal läks elam. 28 karta peal. Pealt vaatad, kust on, kui Eesti publikul ongi mingi kolm game ja üles soojenemis aeg. No on, esimene game alles vaadatakse, kus saalis on. Räägitakse tuttavatega juttu ja näidatakse ennast. Teises gameis juba hakatakse elama ja kolmandas siis vaadatakse kaasa elama. Karlis Meeskile lööb kahe blokkidast ja praegu mõni ideaalselt ära. Rene Teppan ei ole millegi rahul, vist ise endaga ma arvan praegu. Urmas Tallin on midagi nagu valgemaks näos läinud. Pinge on natuke järgi on. Või on tekinud juba üle pinge. Võibolla ka sinna ma olen jõudnud. Sõste läheb selja taha praegu Andrus Raadikul. Mainis Pärtel lõb täie jõuga blokki. Ja Meesila valitab veel korra blokki. Blokk on ilusti liikus. 21-19 Pärnu peal. Ja nüüd on Pärnu mängijad saavasti näha, et nad tahavad. Vähem seda rõõmustavad. Muidu oli enne selline, aha, lööme käed kokku ja tundus, et käib küll vaata. Samar Nasser servi. Aivar Silm toob kaitsest palli üles. Narmdame. Ja suudab ise ära lahendada. Ja kas Ilm on elama läinud juba? See on mõnigi arugane tema pool, et tal vahepeal selline nägu tuleb pähe, et ta tahab seda mängu mängida. Enamus aeg on tal see nägu peas, et ta nuhvade kõhemisse sul midagi. See, mis juhutus Asko Esna pulmas, on muidugi oma ette legendaarne lugu. Kui mees sai lipuvalvuriks ja Argo Meres ära Kristjan Õuekallas samal hetkel, kui mees sai lipuvalvuri medali kätte, siis need lasid juba lipu alla ära, et Aivar Silma püksid tuleb sinna üles ikkagi tõmmas. Sõbrad oma vahe peal. 23-19. TTÜ vahetab. Karlis Mesila tuleb ära, siin Põlluäär tuleb asemele. Imelik on see, et Kaevalde lase Põlluäärel nagu mängida. Ja saab mingi game lõppu jälle ja järgmises game hakkab jälle Mesila peale. Kindlasti saan tekkida. Võrgus Pärnu poole. Siin Toff ründas kuue tsoonist. Mis küll läbi nähti blokkis, aga keegi läks ikkagi blokkis võrku. Servib Mihkel Tanila. Ja nüüd Romet Priimägi meeletu pingutamise tagajärjel. Sai pall näpud taha. Siin Põlluäär ründab. Auti 24-20. Ja servima tuleb Andres Toob. Vähemalt see on hea, et Andres on mingi mängikinduse tagasi saanud. Kohe lõpuks algusest tal olid ju mingid ämad põlve ja asjadega. Ja Romet Priimägi paneb siis blokis veel keskelt vaidavegi kinni. Ja 2-1 seis. 2-1. Tamar Nassar istub pingil käed püsti, nii kui oleks tulnud maailmeistriks. Kumbi statistika järgi läheb? No ma võin ära käia. No sa oled vanem ka, sul on see au. Aitäh. Tantsuturukud hakkavad oma rida ajama jälle.
Sirelpu sõidab ostuga ära, kui mööda saali. Sirelpu vist ei leia endale sooja tegemiseks ühtegi paarilist, mille üle ta väga rahul ei ole muidugi. Aivar Esna tuleb siit ka naeratava näoga, millegi rahul mängu käiguga siiamaani. Osa, nüüd toimub mingi rahvaste liikumine, ma ei saa aru küll miks, et kas kõik arvavad, et tuleb ära minema hakata, et läheb ühte auku. Hukurumi nägu on muidugi väga morniks jäänud. Aigor Kaibalt selgitab midagi kõva häälselt Kusti Nõlvakule. Ja väga emotsionaalselt ka. Võiks ju tegelikult tulema hakata see mäng ka sinna poole. Pärnu saab enda medali kätte siit jälle. Pärnu on viimastel aastatel kogu aeg on teist pronksil. Et kas nad mängivad ainult Pärnu oma poistega või nad mängivad ka legionäridega, siis kahjuks nad kaugemale ei ole jõudnud ja millegi pärast. Kuigi materjali ja potentsiaali on. TTÜ mängijad on kuidagi juba väsinud uimase näoga praegusel hetkel. Nad ei taha seda millegi pärast käimu saada. Ja Tarvas ja Tallinna Kalev neljandal veerandajal. 8 punkti on ikkagi vahet. 3 minutit lõpuni. Nii. 2.30 on tehnilist timeouti juba olnud. Game peaks hakkama varsti. Nüüd jõuab statistika meieni. Kuule, selles statistikas on mingi jama. TTÜ on 14 punkti blokiga saanud. Ma vahepeal nad said selle veini keski. 14 punkti. Natuke palju just. No mis teha? No mis teha, jah. Edgar Järvekülle vastuvõtu protsent on 100, näiteks. Ja ideaalne vastuvõtt on 100. See eeldab siis seda, et 3-3 on väga õige koha peal tagasi vastuvõttu. Ei ole midagi teha. Rene Teppeli vastuvõtu protsent on natuke naini, kui võistkonnal on 63. See on juba iseks hea näitaja. Nüüd on teetu üldselg vastu seina enam. Enam kaotada ei tohi. Enam pole tagarve kuskil, jah. Ja Pärn on päris lähedal enda medalle. Tomet Priimägi püüab esimese kohe blokis kinni. Ja nüüd siis Kaarega Denissin tohleb üle blokki ja taha nurka palli maa. Aga kumma jaoks see neljas koht oleks nagu suurem läbikukkumine? Pärnu või TTÜ jaoks? No, TTÜ on olnud neljas. Paar aastat on õnnestunud meil ka viimaseks jääda midagi mõelda. Ma arvan, et Pärnu jaoks on suurem läbi kukkumine. Sest nemad olid ikkagi finaalil seerega ju vähe lähemal. Jah, teistpidi nad olid põhiturniiril teised Schenker liigas. Neil on kaks võõrleegionäri. Neil on väljast sisse toodud treener. Kaugelt, Võrumaalt. Ka teine treener on ju Saaremaalt. Saaremaalt, jah. Teine treener vist alustas enda võrkpalluri teed üldse kuskil Pärnust. Ta on Pärnu ees esis mängib mingi aja. Aga ma arvan, et jah, et Pärnu jaoks on see suurem läbi kukkunud neljas koht. Aga nad ei ole sinna kukkunud. Ei ole, jah. Praegu nad küll 2-1 taga. Neljandas keimis, aga keimis on kõik 2-1. Teppanil on ikkagi probleeme vastu võtulnud. Blokki kauks ees. Käte vahelt löödi läbi praegu. Tamar Nasseri õlad on liiga laiad. Suuda käsi ju peakohal niimoodi kokku lohistada, et seda kinni saada kinda peale. Ja 3-1, kuskine õlvak jätkab ja kindlasti otsib välja Teppanil.
Sandus Raidik edasi selle asjaga. Ja teeb pangloki 4-1. Ja kas nüüd siis Tali proovib seda Kanada meest tõlutust? Ma just tahtsin küsida, et vana võiks ikka ju mingi palga välja teenida. Ja samas nagu kasutas sinu sõnu paar mängu tagasi, kui me tribüünil istusime, siis ütlesid sa ilusti, et hea lihtne elu. No jah, aga... Teed kaks korda päevas treeni ja teenid enda palga treenis välja. No järgmiseks hooajaks on ikkagi mingit lepingut vaja. Aga lõikad enda parim mõttest hetkest video kokku ja paned endale ka neiti üles ja äkki keegi palkab siin jälle. Poole hooaja pealt tehtud oste, see on küll väga õnnetu oste, mis Pärnul. Ja Leganarid aga just Pärnul see aasta ei vedanud, jah. Kõigepealt vist toodi kaks meest, kellest üks sai kohe vigastada ja Achillesega läks täis hopil kohe. See brasiillane jäeti siia ja toodi Kanada mees, aga nüüd on brasiillane vigane ja Kanada mees istub oma kastis. Hea, lihtne elu on. Ja see on Eestis üldse Leganarid palkamised taktika natsime leiderad. Et meil on suur Venema kõrval, kust võib leida igasuguseid frukte, ma arvan, nagu Dimitri Kvassitski leiti. Ja praegu Tamar Nassar paneb seistis Mihkel Tanile kinni. Ta ei hüpanud kui kloppus. 3-4. See on nagu laulu algus. 3-4. Kes selle olab köösis? Peaks tõllima Reio, kas selle loo kändamise lõppus. Aivar Silm servis. Pomerants on vastuvõtul edas. Ja nüüd Aivar Silm. Vajutas südamest blokki selle 5-3 vaid Pärnu pealt vaadata. No eks Leganaride puhul veel ma korra tulen aasi ja määrab ja põhimõtteliselt ära see palju sul raha. Arvad, et brasiillased on odavamad kui Ukrainis või Kanadal. Vaadates seda siin toffi, siis ma arvan, et sellest mehest on ikka nagu ilma selle mehet ütleb nii, et teetu ei mängiks, ma arvan, sinna. Või kuidas see? No seda kindlasti, jah. Näe, tundist räägi, tundi eksid. Mainitas Kroisse praegu. No tal on vähemalt võimalus eksida, aga Pärnu Leganärid... Ei anna sedagi. Jah, nad ei saa sedagi. Nad eksivad treenis ära, ma arvan, asjad. Ja treener vaatab, et ei tule seal pead nahka üldse midagi. Rene Tepp on sõrvi, 4-5 Pärnu taha. Vaata, et sa nüüd ei värista poiss. Näitab ära, kes ikka pealik on. Seda ka kindlasti. Teistpidi võiks see võtta. Pärn on saanud 4 punkti järjest põhimõtteliselt. Ühtegi ilusat rünnakut ei ole suutnud teid kui veel teha. Ja see tundub ka, et kukub sisse. Palli vaheb selle segadus, sige mängida tõsta. Maidis Pärtel lõi muidugi vastu Edgar Järve külge. Edgar Järve näitab, kui palju oli ruumi, kes mööda saaks lüüa. Maidis Pärtel tegi nii kõva häält, nii kui indiaanus. Vanast rünnakule mindus, ma arvan. Mihkel Tanil hakkab servima. 6-5 TTÜ peal. Me muidugi loodame, et saisi läheb vähe teistpidi nüüd. Andrus Raadik ja Andres Toobal tahtsid omavahel kokku joosta. Ja Urmas Tallil närvi pidanud lõppuni vastu. Võetakse Teppan platsi pealt ära. Ja asemele tuleb Edgar Maier, sest mees, kelle organism talub üüratud koormused treeni tegemisel. See on jube tugev. Ja kaevus natuke lühid. Ja see ebakindlus vastuvõttul on ikkagi veel olemas. Aivar Silm blokki. 3 punkti järjest juba teid tööle. 8-5, tehniline time out. Vaata kui
keeruline on tegelikult sidemängil seda mängu niimoodi arutada, et kui see vastuvõtt läheb jumal teab kuhu, sul läheb kaks ründajat põhimõtteliselt ainult. Diagonaal ja nurgaründaja, kes jääb nelja peale. Pärnu mängijad venitavad, ta käisi praegu siin vastuvõttu asendisse ja Maier läheb jooksma kiiresti, väike saab mingigi tunda tagasi kiiremini. Ja eks ta juba raske ole, kui sa põhimõtteliselt kogu aeg kõrvalt vaatad ja siis äkki otustavatel hetkedel pead tulema kastu neid tuleks välja tooma. Aga mille nimel sa aasta aega treeni teed? Selle nimel, et paistis kõhul hea seda. Kuidas keegi võib? Aga samas ei oleks üldse paha variant, kui saaks ju võtta saati palka sellest, et kaks korda päevas treeni lähed mängu või kuskile taugapilse, teed paistis kõhul hea. On olemaid töökohti. Jah, ranna hooaeg saad ilusa vormiga kätte. Ja saad rahulikult öelda, et ma olen professionaalne võrkpall. Ma eks Vesikul on ka vaja Pärnu rannast kellegi ja trenni teha? Ei, no seda kiinni. Nüüd on küll ikka väiksa viimust lahti. Edgar Järve küll keeksis esimest korda terve mängu peal vastuvõtus, muidugi väga ebanormaalsel ajal. Aga vaata, Urmast oli nägu. No, Roosa on nagu keskud põrsas. Ta on abikaasaga saalis, no. Abikaasa on mänginud korvpalli Eesti koondis. Pikki aastat. Mihkel Daniel lõpuks siis lõpetab Pärnu tiinad ja serjub ise võrk ära. 6-9. Mängu sõpru tuleb ka hoida. Ei, kindlasti. Aga mõtle, meestel on hooaja viimane mäng. Peale seda võistkonnad Pärnu võistkond pidi veel treeni tegema, siis kaks nädalat. Ja Andrusa tipplokis. 7-9 käed taevasse. Praegu oli muidugi küsimus, kuidas Mesile nii madalat lüüa sai, et üldse Andrus laadiski pihti sai. Andrus jõudis hüpatagi veel selle koha, kui testi lihtsalt käed üles, aga sai kätte kogu. Õnne peab olema ikkagi. Loks mööda. Jube palju on piir lahti ka Pärnul. Tal oleks väga meeldi sinna piir lüüa ka. Meelik ühtsed skandeerimist nagu Pärnu poolt ei ole kuulda. Üksikud kõvad õiked on ainult. Varvis meistla Trossi. 80. Andres Toobal hakkab servima. Ja ei lähe läbi see sidemängija kavalus. Praegu on küll kaatlane moment. Aivar Silm rõõmustas, et ta lõi blokis selle palli minema. Ja kõik kohtunikud näitsid on out. Ja oli päris pikalt out. Ja kui sa alt üles lööd, ta lõulas jõud on käe vaata. Ma loodan, et ta meid ei siitnud igal päeval. Mine sa teab, et tema peab tõetada. Ja ikkagi on... Ja teist. Ja nüüd Aivar. Ja tuleb Kanada mees mängu. Kaks eksimust ja pink terendab. Sellises aetuses Aivari puhul nüüd on nii, et kas tal lõiakse nüüd maist maha või samas jälle vähe asjuke kogenum vend, et mõtleb korra järgi paar punkti ja tuleb tagasi. Ma arvan küll, jah. Ja natuke hingab, seda väga kaubaks sinna platsile ei jääta. Andrus Raadik venitas seda lööki siin toome blokist välja, et lõi ära. Andrus Raadikul on käsi nii suur, et ma ei kujuta ette. See on sõpne tunne, nagu mina peaks lööma tennise palliga need asjad. Sellel meil on kämma lankul. 9-12 Pärnu taga. Ja auti. Saalis on kõrgul ärv. Teed tüüd fändid teevad neelekult isaigalda. Imelik. 20 fänni, 3 rummi, 6 pasunad ja isa on rohkem kui rublaid.
Jah, päris hingega panevad siin juba algusest peale. No näed, no. Ja Kanadames leidsid kohtis augu praegu. Õnn on ka ikkagi, aga õnn on vaja. Nii kui väike laps ka. Jah. Aga Maier on nüüd tükiks ajaks väljakule. Jah, peab vastu võtama natuke kindla, ma olen Teppan siia maani. Teppan peab kärgis natuke rohkem. Kaivald ei ole üldse selle otsusega rahul ja nüüd läheb juba oma vahel seal väikseks võitluseks. Päris teravalt juba, treenerid oma vahel. Nad on vanad kolleegid minu meelest, on nad kas Võrus olnud esimene ja teine treener koos. Nad on väga head sõbrad oma vahel. Siit küll tundus, et olid käed küll seal löögil. Aga pole meie asjana varutada kohti kohti. Pärkma see punkti meil sellel hea küll. Nüüd on Urmas Tali täiesti endast väljas, nõuab meis Merlani käest, et üle pall oli. 14-11. Ja Kusti nõlvaks servi. Ma arvan, et siit jääb ikkagi Maieri peale. Ja Andrus Raadik pihtale. Tamar Nassar lõi blokki. Ta rugatab pallina ja Denissi toob. Ja blokk võrgus. Ega selle pallini on tõelvaks jõudnud täna. 15-11. TTÜ-l on meeletu emotsioon üles tulnud. Pärnu kuidagi lähevad näost järjest valgemaks. TTÜ puhul on nii nagu seal Selveri puhulgi minu arust. Nagu vähe otustavad hetked on, siis seal läheb Meresaarele tõstus ja siin lähevad siin Tohvile. Jaa, aga samas on hea, kui on kindel liiderna. Pärnul ongi sellest puhul siiamaa. Aivar Silmal on nagu kaks viimase mängu pole väga hästi välja ka tulnud, muidu oli tema see, kes kõik selle jama ära pidi sööma vaata. Nüüd läheb Nassar Kusti nõlvakule pihta otsa. Siin Toff Kolki. Selle nad toovad ära. Ühes, et see blokk. Võimalt. Jään pall maa. Edgar Järve küll hüppas neele heitlik liblik ja tabas palli. Andrus Raadik näitab kaitsemängu oskusi. Ja Maier lööb blokki lõpuks ikkagi selle palli. Ja kogu TTÜ pink on püsti, isegi Sirel puhul. Eks ta näitab eeskuju. Aga Denissin Toff on nii väsinud, et seda tuleb roomatus platsi pealt praegu. Ei imesta. Mitu korda ta selle palli vahetuse jooksul isegi lüüa juba sai. Teised mehed aitavad ta platsi pealt ära praegu. See teeniline time-out oli küll õigel ajal võet tulnud selle mehe jaoks vähemalt. Mis ta on siis? 32. Ta on ju see muu mehe. Praegu veel 31, aga... Nagu Aavo keel ütles, et on kaks muu mehe tema võistkonnas. Nii. Argo Peresaar ja Kristjan Õuekallas. Miks? No, need on kõige vanemad, vaata ülejäänud on ju puhta poisikised. Aasko Esna on sündinud vist 87 ja ülejäänud on kõik üle 90. Sõnni aastaga. Argo Peresel oli selle peale üks küsimus, kui mina olen muum ja Aavo, kes siis sina oled? Ja selle, seda vastust ei tea mitte keegi, see just teeb ajal ämarustesse. Pärnu mängijad on muidugi Maru Morni näoga. TTÜ on ikkagi särava näoga platsi peal tagasi. Nüüd oleme siis hästi palju närvi kalast, kelle lead ja kelle kaob. No näed. Vana ta mees lööb ära. 2-2. Piiri. Just tahtsin küsida, et Toobal väga ei usalda Kanada meest, et eriti ei anna talle tööd, aga kohe. Väga lahendus tööle mõtle, seal on 206 mees nurgas. See võib vajutada küll seal. Kuigi ta oma pikkuse kohta lööb suhtes madalalt. Serv on küll selline, naer maja. Ja püüti kinni praegu. Tamar Nassar saab lokkis kätte. 13-16. Pärnu ei jäta jonni.
ja miks peakski? Andrus Raadik kunagi suutis 24-19 seisuks servida Pärnu 26-24 keimi võidu vastu. Ja vastas oli Tallinna selle. Edgar Järve küll miinus üks selle situatsiooni, kuigi kaitse oli super. Ja nüüd lendab Rene Teppani blokisse pall out ikkagi. Siin Toff lööb piisavalt tugevalt, et see minema lendaks. 17-13. Siin Toff käib juba seal treeneriga, väike oma time out on käib puhkamas seal. Konsulteerimus. Ka meis Merilaine selle kohta märkusid. Kust ja nõuvaka on võiskane kappimist. Päris suur au noorele meele. Imelik ülesandik lehe peal pole küll märgitud, mis kappa oleks. Kuigi võitsen. Aga vaata, selles mõttes on võrkpallis asi paigas. Kohtuniku võib rääkida ainult kapten. Ja kapten läheb räägib sellele mängile edasi või siis treenerile, mis paras juba kohtunik talle ütles. Juba karm ala ikka. Ja näis lööb auti. Tali hakkab juba nii närvi minema, et isegi enam maketti ei ole käes. Tali võtab time outi. Ja maketti pole tal vaja käes hoida, sest selles mõttes kui sa hooga vastu maad visata, siis võib kaardi teinud. Vaadates neid sinu asendeid, mis sa platsi ääres võtnud oled, siis need mehed on ju täiesti rahulikud. Mina olen näinud Raid Käbinet põlvili maas palumas kohtuniku poolt mingit soodsamat otsustada kohtuniku resoluutsetamist jäänud endale kindlaks tooma. Nagu ma räägin, siin on kaks reeglit. Aga kohati ka kohtunikud eksivad nende reeglit vastu. Ei kindlasti. Tagasi vahet, Aivar Silm tuleb tagasi. Loodame, et siis nüüd oli tal aega hinge tõmmata, keskenduda. Välisilme järgi siin Toff vahes kõige rohkem seda time outi. No, ma arvan, et võibolla seda käis küsimus. Kõige Pärnu võitis time outi. Side mängija jõuagi pallin. Ja lagvast lööb ära Teppan. Seda oskab Rene hästi, et ta venitus seda lööki nii kaua, et blokk hakkab langema, et ta lööb enda pika käega, et ta lihtsalt blokki lakku selle palli. 14-18. Ja Pärnu Tanni täna võib ka vajalt kaasa selle asja. See on hea märk. Tegi ise enda äält ei kuule. Ai. Edgar Järve juhib õige vajal tähelepanu, et rünnak tuli läbi antenni. Piiri kohtunik allus provokatsioonile ja tõstis lipu ja leevitus. Tähendabki antenni. Ja treenerid laskuvad jälle omavahelisse dialoogi. Eks neil ole seal omavahel ummamuudu linnas aeg asju ajada küll? Kaibald on päriltult kiidanel. Ja nad vist olevad tuttavaks saanud Tartu Ülikoolis teakultuuri. Urmas Talile ülikoolis külge oli pilla. Ütlesin väga kordikult, teistpidi väga hästi. 15-19 Pärnu väga. Servi Mihkel Tainile. See on see mees, kes mulle kunagi meeldi. Aivar siin blokki. Aida Veigi näos on suur rõõm. 25-15. Tuleb sidemängija vahel. Väga huvitav lähenemine muidugi. Ergo Svartakov siis esimest korda tulemas. Jah. Ma loodan, kui ainult hetkeks tuleb. Andresel läheb pikaks küll tõstab kuidagi, jätta ära peale. Ma
Aivar Silma rünnak ei jää maa. Ja nüüd siin Taub lööb kraaliku kohti. 16-20. Andrus Raevits suutis oma tahtmise peale suruda ikkagi lõpus. Tamar Nassar servib. Saalis on nii kõva kisa, et oma häält enam ei kuule. Ja nüüd on ikka nagu juba oleks spordivõistlus. Võrkpalli ülekandega on ühinenud kui korvpallimäe. Okei. Okay. Time out'i võttis vahepeal läks meil siin igasuguste muud hästi järg käest ära. Ma arvan, et TTÜ 17.20. Jah, oli TTÜ ka. Pärnul on ajab täis ka muidugi. Ergo Sartakov on amatöör sportlane on täis kõva, aga... Mis asjaga? Täis kohaga on ka ju üldsegi mingi ehitusettevõtja. Tal on see firma, see targa maja lahendused. Jah. Imelik ta seisab vahet. Kuupar on käes, seisab paisti siit, kui talli jõuad ole veel käes kui andnud ära. Ja kamerid välja vahetud. Tamar Nassar servib auti. Urmas Tali pani konkeeti endale näo, et arvatavasti ütleb mingid ebasüksed sõnu sinna taha praegusel hetkel. No tuleb vahest, tuleb midagi ole teha. Ei, no kui nad südamest tulevad, siis on hea. Pinged tuleb endast välja lasta. Aivar siin meile ei... Läks vihaga panema. No näe nüüd, mis asendis Tali on? Ta on selles asendis nagu kooks õpetab paluma, vaata, et võtab mõõga pärast inni. Aga kuna mõõga pära pärast ei olnud, siis ta läinud ahju rohkem. Ja nüüd tuleb vahetus. Ja nüüd tuleb vahetus. Süüdistada Andres Toobelit selles nendest tõstetid nagu keeruline. Vastuvõtt on suutsin käest ära. Ta peab ikka kõvasti sinna palli alla jooksma. Eks ma loodan, et see vahetus on mingi punktiks või väheks ainult. Nüüd tõstis Ergo siis momentriime täitsa kinni. Aavo keel ütles Ergo saab kohtu väga hea lause. Marika poolfinaalis, et Ergo on väga kindel sidemäng. Selles mõttes, et tõstab nagu kindlatesse kohtudesse. Tõstab vähe bloki vastu, aga see ründa ja osaldus kinni, kas sa lahendab olukorra ära või lahendab. Ja Aivar Silm saab lukkus maha selle palli. 18.23. Ergo Sartakov ka servinud. Ergo Sartakov olevad 18 aastat kahe käega korvpalliga pealt panud. Koha pealt. Praegu servib auti. Näe, jõud on küll. Jah. Aga et kahe käega pealt panna, siis see eeldab, et sa hüppad koha pealt antenni tipu kõrre. Enam vähem. No jah. 24-18 Pärnu East saab neljanda game'i tappas. See ei ole hea näite. Publik saab täie raha eest mängu. No viies game on aeg, kui õnne mängu ajab, et see on nagu mündi vise, kas tuleb või ei tule. Nende kahe võistkonna mänge vaadates võib tekida see variant ka, et küntub külje peal. Serva peal seisma, et ei kuhu ei muudu poole. Et me saame siin veel päris pikalt olla. Sven Saarpere tuleb, see mees, keda sootis. Mulle meeldib, kui noor mees saab väikse karastuse. Jaa, poolfinaalis ta eksis küll sellest, kus tead, ma ei saa suu või jään. Nüüd on nagu see probleem, et kui ta nüüd eksis, siis just võitis seda kasti jääda või väga pikaks ajaks. 19.24. Noortrit annab siis servi lubavad üle. Vastuvõtt on küll käed.
ja Vaido Veeg. Ja 2-2 seis. Lõpetab Pärnu Piinat siis neljandas keimis. Peaks nõudma statistikat ka, või tegelikult nagu nii me suurt sellest aru ei saa. Mis me raiskama, Robert, hoiame loodus parem? Ma arvan küll, jah. See on ikka jube keeruline võrreldes korvpalliga. Ja. Ülikoolis õpetatasid lugema sellised asjad, mida eile ei olnud. Ei, ilmselt õpetati, aga... Sa olid võistlustud sellel ajal? Mul oli jah, teine asja oli sama. Teine eri ajal. Raido Parese käest peaks küsima, tema või oskaks meil ikka rääkida. Parima lõputöö esitaja, mis aastal? 2004. Tervitame siis vanakuru Raido Pares tõgusa juhusid, kus kuulud meid. Et sinu lõputööd me oleme ka läbi lugenud. Jah, et see on ikka selline töö, et kui sa seda pole lugenud, et siis ikka tipikas TV-s sa ikka niisama ei lasta kommenteerida. Aga see on selle ajaloos esimest korda, nagu korvpalli taustaga mees kommenteerida. Mina ausalt öeldes ei tea. Mina eelmine kord sattusin kommenteerida, kui ma läksin TV-sse trenni. Täna ma sattusin täpselt samamoodi sõja, et... No eks sama selle ega... Ega korvpallimehed ei eriti võrgu jagada. Toome nagu näiteks üks mehe nagu Gregor Arbeks. No ta enda arvult on ju, no, oskab juba hästi. Ei, no vaata, aga tal on vähemalt see hea enesekindlus, et oskab, no. No jah. No. Las ta siis elab selle teadmise. Ei, no, muidugi. Aga samas ei ole ju asi väga uus hea. Rannas oled isegi mänginud Gregori ja Kristel Tampuri ja Anar Tassiga. Jalad on all ja hüpata oskavad, loopud kõrge. No, Kristen neid Gregoriga võrrel on ikka suhteliselt nagu... Loodsed. Kristeni puhul, Kristeni jaoks ikka nagu natuke juba mõnitav. Ja seda küll, jah. Kristen on multitalent muidugi selles, mis mille vastu ei saa. Ja, seda küll. Ja nüüd algab siis viies game. 15 sekund on muidugi veel aega. Mõlema võistkonna viimane game selle looval. Ühed lähevad siit longuspeaga ära saalist, teised lähevad naerunäoga. Küsimus on ainult, kes kuidapidi läheb. Kelle peale sina paneks raha, kui sul oleks? Pärnu. Saadis ka. Vahepeal saime siis juhendeid reisistööriga tead. Et mis edasi juhusama hakkab, me ei keskendunud sellele viiendale gameile. Mandis Pärtil kohan palli mängu. Ja Andrus Raadik suudab ära lüüa ees. Pärnu vahetus mängib, ta kast on ka elama läinud. Tegelikus oli see pall täiesti mängitu kaitsel edasi. Ja saalis on aud laikus. Nüüd alustab TTÜ fänklubi. Eks inimesed ole närvis juba, närivad küüsi ja... Andrus Raadik jäi praegu seal kossi peal millegi pärast ähte küll aga. Piiri kohtunik näitas auti meis, Merilaja näitas sisse. Pea kohtuniku sõna jääb peale. Ja ja treenerid oma vahel. On, tükk aega juba. Ja Tali ütles... Aigur Kaevaldile, et rahu! Siin tundub, et läheb veel vennad hakkab sõjas täna. Andres Toomel tõistis Andrus Raadik ühe kohti vastu ja Mustin Õlval kuhu kärtestada Andrus Raadik välja selle välja. Oh, läks kergemas küll, 2-1 Pärnu peal. Kõik inimesed on suutsed. Närvilised millega pärast. Thank you.
blokist auti Tõnis siin toob selle palli. Vahepeal läheb üks seis, siis mäng on nii põnev. Endal teikud täpselt see tunne, et hingest on kinni, nagu peaks ise palli taga ajanud. Ma ei kujuta ette, mida treenerid tunnevad veel pingil. Raske on veel sel hetkel, on raske. Kergi just, et treeneritel pidi refleks olema see, et kui on kaugus hüppe, siis jalg tõukab kaasa näiteks. Ma ei kujuta ette, kas võrkpallis on ka samamoodi, et tekib tunne, et peaks lööma. Aivar Silm pani kõik, mis sees oli sinna palli ja lõi loobist auti 3-2 Pärnu peal. Niikel Tanil on aru pettunud näo, ma tõrgis seda kätte ei saanud. Andrus Vali. Planeeriv palli, kui hüppad. Ja sellest pingust võis väga palju välja lugeda ja see mehis kutsub enda juurde ka kohe. Ma ikkagi eksid selle vastu, et jääb saabki kaardi. Seda nüüd ei olnud nagu vaja teha, et nii. Noore mängi hullus maksis vähe kätte. Võistkonna kaptan Andrus praegu praustab Pärnu mängi, praegu mõni väga vaba. Ja teed tüü saige punkti lihtsalt, ilma mänguta. Seda närvi pinget, mis nüüd õhku tuleb, me tullume kirjeldamisega alati. Kõva võitlus olla, kõva võitlus. Aivar Silmle vauti 4-4. Näie raha, et seda asja ikka. Ja teetöö fänniga on juba püsti. Urmas Tali muidugi praegusel hetkel sõimab Aivar Silma sellest olukorrast. Ja Sirel võtab siin tohvi. Edgar Järve nüüd teeb enda tööd ikka filigraanselt edasi. Ja nüüd on Madis Pärtel siis. Laita. Madis Pärtel suudab auti selle kertele. Natuke ka Pärnul vähe lihtsamalt. 5-4. Romet Priimägi serv. Mees, kes on kuulunud isegi Eesti koondis. Siis kui ta veel noore andekas, siis nüüd on ta lihtsalt andekas. Nüüd teed töö mängijate närvi taakavad. Vähe liiga pingule minema. Eks ta vist ole sellest kiine, et kõik tahavad väga filigraanselt asja sooritada vaata. Ja eks... Isa, mis on maalis, on mõni kõrgat. Oma mõtlik enam ei kuule. Oli vast piiri peal. Praegu ütleme selle peale, et Toivo Kubre on eluaegne kohtunik. Et tema ja silme ei eksinud selle palliga. Ja teed tõivõtab Time Audi 7-4 Pärnu eduseisul. Ja kes on hilisemal ajal tahtnud võrkpalli vaatama hakata, siis soovitame teil selle tipikas TV-lehe refreshi nuppu vajutada, sest muidu on mingid uudised peale. Mis uudised me täpselt ei tea, aga loodame, et aktuaalne kaamera ei sõida meil selgelt. Elu kutsus, et sõjaväelised istuvad otsa tribüüni peal väga kordi näoga. Neil vist närvid üldse näo see liigu kunagi. Ütleme jah, nende jaoks selline tilu-lilu ei ole. See, mis neid käimad on. Ma arvan küll, jah, nendel on rohkem mingi mänguaid, et millega saab paukuda. Seda mäng. Ja Robert Priimägi jätkab peri. Ja Urmas Tali teeb juba kiiremaid ringe, sest tundus, et tema arust oli see pall audis.
nagu mulle piir oli kohtunud, ei tea, kes on vajaks. Tunnistan oma pädematus. Aga vana otsuselt oli see. Mainis Pärtelile vastu pead palliga. Mainis Pärtel sõgab otsa ja siis millegi pärast pärata. Loodame, et mingi kaasakiri otsa ette jääb. Päris vastik võib õhtul välja minna, olen sul mingi kaasakiri otsa ette. 8-5, poolme vahetus. Aivar silm servis. Et praegu täitu üha. Jah, Kusti Nõrmaks saab mingid kindlad juhised, ma ei tea, kas ta võtab teada naalin siis ära, et rünnab. Üritab seda lahendada nurga ja kuue abil. Mainis Pärtel täidab edukult ülesande, toob kuuenda punkti, teed üha. 9-6, Pärtel juhib. Lollusi tegema ei hakka ja rahulikult lõpuni lased, siis võib siit medalitega koju minna. Maudi kogu selle jama peale. Ja ainult siin Toovil on tal midagi öelda. Samas on sellises situatsioonis, ma arvan, targem alati käed alla panna pallile vastu võtta, isegi siis, kui ta võib Audi minna. Siis sa jätta seda asja juhu sooleks. Mängida kogu otsus alati ise. 11-6. Pärnu võistkond ühe korra on terve mänguajaks koos liigi juures, sul on käsi kokku. See on hea märkima. Eks see on nagu kiske, tunneb vere lõhna. Ma arvan, et nad tunnevad täna õhtu veel väga palju huvitavaid lõhna. Ligi ja ila ja... Mainis Pärtel jõuab lõpuks siile.
Parkal läheb ise servima ka. Praegu küll tahaks servi lüüa. Ja teed töö vajab juba väga siin kerget imet. Seda küll. Ja match pall. Pärnu reisimine match pall. Ja meie lõpud ei ole rahul enda vastu võtnud siia maani. Sven Saarkare nägu särab. Rahvas tõusid saalist püsti. Nüüd on see asi nagu seda väärt. Pusti nõlvakus, serv vastu võtnud. Ja saavutas pronks medali. TTÜ on jälle neljad. Õnne Pärnu meeskonnal igal. Igal juhul küll. Aivar Siim palub just kõiki maailma vägevaid, et see mäng ju niimoodi lõppis. Või täna praegu see lõppis. Mängijad kätlevad varstumist laudastumist seremooni ka. Et me peame need nimed ka veel ette lugema, mis see laud on saama. Näed, Pärnu teine võõri Leegionär läks välis jalanõudega platsil. Huvitav, kas mõnel teisel Brasiilia mehel on Eesti meistrivõistluste medal? On ikka, Tartus mängisid ka mingid Venezuela ja Brasiilia mehed, mingid ime mehed. Tilk on maru õnnelik, lõpp kõigile praksu. Õhtul on öödlub ja kassa avatud, ma arvan. Ja nüüd siis kutsutakse allkirja panema Andrus Raadik veel protokollile. Sekretärid hakkavad kive kiiresti täitma diplomeid, ma arvan. Ja rahvas lahkub. Tuliingelisemad fännid ikka jäävad medalitseremooniaks kui kohal. Jah. Ega mis sul tehad on, magam ära minna ainult laen. Palju kell olnud see? Veerand kümme hakkab saama. Eks ole ka, spordi uudisel ees on une aeg. Meie selja tagant läheb mööda siis üks Pärnu legendaarsemaid korvpallureid Maitma. Et soovib kõigil õnne seal ponks medalite puhul. Mängijad on, Pärnu mängijad on kõige rahul oleva näoga. Sirel puhul on täpselt selline nägu peas, nagu tahaks ikka jahile veel minna. Andres Toobal läheb enda tüdruks sõpra suudlemist. Hea treener oma abikaasat. Hea lihtne nüüd. Mõtlesin, et äkki on neil ka mingi selline komme, et kui võidad medali, et siis võtad võrgu ära või midagi. Lõikad puruks näiteks. Paned treenerile pähe? Jah. No said oma loon. Seda praegu, mis esitab seal kusjuures inglise rahvuslik sümfoonia. Orkester peaks olema. Sümfoonikud mängivad Eye of the Tigerit. Pärnu võistkonna auks ja TTÜ. Ega see võib öelda maatusteks, aga TTÜ mängijad on küll väga vormid ja venitud nurgas. No jah, kui ikka seeria on üks viigis ja kaotud viimase mängu 3-2, no. Mille üle sa ikka nii väga rahul oled? Et 2-0 peks ei saanud seeria. Et 2-0 tappa ei saanud. Asja tuleb alati positiivse külje pealt vaadata. Mille Tali on väga... Seis ma unustanud millegi pärast. No eks treeneril ole raske, aga treeneri naisel on veel raskem. Ei, no seda peab siis treeneri naisega küsima, jah? Mul on tunne, et mul on sama plaat autos, mis praegu mängib.
Pärnu linnapea jõudis kohale. Siis korraldab jälle mingi vastuvõtu. Te käisite ka vastuvõtu? Me käisime ühel kohtumisel, jah. Kas mängijad või ainult treenerid? Treenerid ja üks mängija. Võistkonna kapten eelistatud. Üks teine mängija oli. Mille järgi te selle mängija välja valisite? Kelle panus võistkonda kõige suuremal. Ühesõnaga seda nime me ei nimeta, just võib seda lugeda basketist. Jah. Ja teeme siis vahepeal Kristo Raudamil ja tema korvpalli ajakirjale basket käe tasutrega. Ei ole basket, see on basketball. Basketball. Selline ajakirja on kõige. Jah. Nimelik ma olen aega arvanud, et selle nimi on basketball. Reio Tilk jäitis selle loo igal tahel repeati peale vist. Pärnu mängid alutud ringi, autos teremooniat, meid pildistatakse. See peaks olema üks Pärnu võistkonna suur toetamist. Korvpalliklubi jää. Nii ta on, jah. Fänn ja toetaja. Tulihingeline. Ma just imestasin teda siin saalis näes, et ta on võrkpallist ka nii palju osavõtma hakanud. Iseenesest on tore, kui on sellised inimesed, kes toetavad ühte kui teist ja elavad kõigele kaasa. No ta peab elama kaasa kui väimese Pärnu teine treener. No miks ta korvpallile peaks kaasa elama? Nii normaalsed treenerid. Sellepärast. Algab siis autost. Rene Teppan paneb enda selja sidemel kinni, kõht välja tuleks. Võistkonnad kogunud pingi peale. Neljas koht TTÜ meeskond läheb siis autostab. Pärnu linnad Naino Allikmägi ja... Siiski Toomas Kivimägi seekord. Seekord jah. Nad on nii ühe näod, nii nagu nii vahet poole kumb. Nüüd saab siis auhinna kätte vaiva veet. Marel Ellerma. Tead, isu võib ikka täis saada sellest tainist, kui sa kogu aeg oled neljas. Kõige rõvedam koht, jah. Selles mõttes ütles nagu Kaido Kaaberma peale Barcelona neljandat kohta kõige õigema laus, et neljas koht on jama. Autasutamine läheb siis sujuvalt ja kiires tempos. Ilmu Voogel surub ka kätt, millega tuleks kõigil. Pärnu võrkpalliklubi president äkki. Mart Tiisart ei ole. Sellest noorest bändimeest on kahju, ta just läks täitsa katka oma tegelikult. Tal on seljaga mingid tõsised probleeme. Siim Põlluvar võtab just kolmanda taas käest neljanda koha auhinna vastu. Kui nad üleeelmine aasta mitte kuuendad ei olnud. Selle kohta minul siin märkmetest puuduvad. Ei, nad suutsid ju kaks aastat kärjest viimaseks jääda. Mingit süsteemi pidi. Rakvere käest veerandfinaalist tappa saada ja Võru käest viienda kuuenda koha mängu ovel tappa saada. Klubi president on Eino Lill, mis on TTÜ korvpalli klubi peatreener. Kõva mees! Multifunktsionaal inimene. Andrus Raadik võtab vastu selle kolmanda koha diplomi, mille oleks kohe paha pillanud. Käsi veel siia maani värisab. Ilm selgelt. Pärnu meestel samas need kolmanda koha tiitleid on ka küll ja veel. Aivar Silm järgmisel. Aivar Silm on sinuga ühe tänava poiss. Jaa. Põhimõtteliselt naabrit. Andrus Raadik käib tänavas fänne. Tihkis oma medali fännidele. Samas kui tal need on, siis mis ka mitte. Mis? Nii vana mees enam selle medaliga teeb. Andres, ta pole ju vana suht midagi. Mis Andrusi sõnni aasta on? 85 kuus. Vaatame seda märkmetest järgi. 86. Tamar Nassar.
Pärnu kolmas võõrleegionär. See on Võrust pärit. Tavaliselt on niipidi, et nagu treener võtab mängijad kaasa. Pärnus on niipidi, et Tamari mängis eelmine aasta ka Pärnu. Jaa. Et tema tõi nagu siis Võrust uue treeneri. Tõi Talli ka, see ütles, et ei tea. Ma ei usu, et neil Ojametsaga on mingid komplikatsioone, kui tekis. Aga Andrei siis töökoormus läks nii suureks ära, et enam ei jõud. Romet Priimägi on saanud auvinnaks ka TTÜ-meeste särgivatumist. Ma ei tea küll, kes... Ei paista küll kedagi, et peaks palju üle keha ka teisel pool, aga... Ergo Sartakov saab oma medali kätte. Illu Voogeli nägu on muidugi väga, väga särav praegu selle ette. Ja siis brasiillasest võõrleegionär. Brian Romano Parani läheb enda medali järgi. Ilmselt suure tõenäosusega me neid mehi Pärnu satsis järgmine aasta ei näe. Ei tea, kusjuures Pärnu manager oli väga rahul Brianni mängus. Et see on kõige keeruline asi. Et võib-olla kutsuvad tagasi. Samas muidugi võiks mängida loteriid ja saada nagu vähe parem. Jaha, oleks võibolla see mees terve, võibolla oleks finaalis mängida. No, oleksid ja poleksid on vahad poisid alati. Et... Samas jälle nüüd see Rene Teppan sai kõva kogemuse. Ja... Vaata, esimene Pärnu mängi, kes on nii viisaks, et läheb vastas, et tänam on Ettar Järvekülis. Nende kui naiste puhul on vähemist alati see, et naiste puhul viisaks. Ettar Järvekülis on 2 aastat mänginud ka teid tüüs. Tegelikult küll 1 aastat, kui sõlmis 2 aastat lepid. See tõttu, et tal oligi 2 aastat lepid, siis oli 1 aastat suurest võrkvälist kõrval. Treener Toomas Jasku saab enda medali. Ja kas ta mängija ka jõudiski nii kõrgele? Ma ei, mina isegi ei tea küll. Kas Toomas mängis suures Eestis ka või mängis ainult teisi liigas? Lisalt terapeut Tardo Maruste. Saab enda medali kätte. Saal on juba õredaks jäänud kõdagi. Üksikud andunud fännid on vastavad. Ja meister Reijo Tilkov saab enda medali. Palju tema on selle nimel vaeva näinud ja plaati keerutanud, et lõpuks see medal saab. Sedest me võime kõik ainult tunnistada. Ja Villu Voogel, kas Villu Voogel autostub ise ennast ka? Jah, keerab ennast teispidine. Ja kummard. Raadik läheb karika järgi. Eks nad ole au välja teinud selle karika? Tundub juba kerge karikas, või Raadik on lihtsalt nii tugev? Arvan, et on tugev. Siis Pärnu veel teeb mingi puntra tantsu ümber karika. Arvan, et seda häält me kuuleme täna õhtul kuskil Pärnu öölokaalides ka veel. See on kindli suures plaanis, aga mõni tehaks ikka lahti, aga see on üks selle pärast. Aga siis nüüd hakkab võistkondade pildistamine. Ma arvan, et need pilte te näete pärast kolle.ee veebilehelt, et see on vähe lihtsam. Ja nooremad mehed ka kindlasti panevad oma pildid Facebooki. Jah, näoraamatusse läheb ka neist nii mõnigi. Aga meie vist peaksime lõpetama selle ülekande lõpuks. Et spordi uudistest peaks koju jõuda. Jah, spordi uudistest ajaks peaks koju kodus olema tagasi. Täpselt. Aga igal tajal mina tänan kuulamast ja kellele ei meeldinud, on ise süüdi. Jah, sama siin. Aitäh, et tulid kommenteerima. Ma tean, et ma jään võlgu sulle nüüd sellest. Noh, jah. Nägemist. Nägemist.